Jameun ka tadeungoe Aceh kaya, Aceh kaya, kôb kaya Aceh, masya Allah, ya kan? Aneuk-aneuk geutanyoe watèe iwoe sikula, iduek ateueh pipa, nangko ateueh pipa gas inan, iduek ateueh pipa, ikheun lagu kan. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, pokok jih nanggroe peunulang Iskandar, nanggroe lôn kaya, kaya, watèe kaya nyan jih iduek ateueh pipa, ateueh pipa gas, sang-sang gas nyan keulang rumoh jih ilèe, padahai ho laén ijak. Hai, teunyata ureueng tanyoe hana gas dum. Nyang gura gas yue punggong tanyoe tato geunteuk ka gai teubiet. I rumoh ma habéh gas. Teungoh geumagun, ka lé maté kompor, habéh gas geumagun. Teuguwoe yah putah hana teupegun, habéh gas geumagun roh nyoe geupike lé yah, ya buet habéh gas, peunoh meja rupanya sapeue tanam. Minyeuk tanyoe na, dumpeue na, nyang keu itanyoe ipeungeut lé gob. Ha, nyang jeumot-jeumot seumeungeut barokon, ék watèe ipeungeut geutanyoe, masya Allah, watèe janji geutanyoe, masya Allah. Watèe jak siap, watèe kampanye bai eu jalan ini akan tak aspal. Tibeuet jaroe meunyoe keunong tanyoe meuhalin u likot. Nyoe keu meuh tapeugöt, meuh ipeugah jalan meuh, rupanya ipreh tanoh mirah, ilé ié meuh. Teuta-eu anco jalan. Ya kan? Rupanya watèe jok péng idéh ipeugah lé pemerintah ini duit kau bikin jalan-jalan. Ya main-main keudroe. Hai, jalan-jalan. Jalan-jalan kaya main-main. Tuh hana tamah JJS, jalan-jalan sore. Ipeungeut lé gob nyang keu uroe nyoe, nyoe nyang peunteng. Ka geutanyoe bèk lé, bèk tapeungeut gob, gob bèk ipeungeut lé tanyoe kiban cara. Maka jalan satu-satunya agama, maka jok aneuk miet bak dayah. Han maju geutanyoe meunyo hana jok bak dayah. Insya Allah Walid bunoe geupeugah, sampai péng thon hana geucok, Walid ureueng kaya geupeugah. Kaya, rupanya beutôi. Beutôi, jok beubiet-biet. Tanyoe bèk tanggong-tanggong beubiet-biet, ci jak beuet beubiet-biet. Lôn tuan, lôn tuan pribadi nyoe ka cerita, karena Walid ka cerita, ilôn pih kucerita cit. Ilôn manyak lôn kheun Teungku tinggai ngon mak lôn. Ayah lôn manyak kheun ka hana ayah, tinggai ngon mak lam gubok, lam gubok deurita tinggai. Rumoh meukama tan, sajan mak dudoe meulinggai mak lôn. Tinggai bak dayah, bahasa geujak jok bak dayah, meunyoe bahasa geutanyoe, lôn tuan tinggai bak dayah, adak bahasa lagèe ureueng boh mie na. Geucok mie geupasoe lam umpang, geutiek binéh jalan hom inan, deuk-deuk troe keunan. Ilôn tuan lagèe nyan, tinggai sajan abi jameun. Sajan abi. Sampai pernah watèe lôn jak dakwah phon Teungku, meunan phon lôn jak dakwah, bajèe hana, hana bajèe. Nan tusoe po bajèe lôn sôk phon, bajèe abi lôn lakèe. Bajèe pimpinan dayah. Hana lôn keujadian ureueng lagèe nyan. Ilôn lôn peugah bak abi, abi neubi bajèe siat kujak dakwah. Geukheun lé abi watèe nyan, meunyoe ka neujak dakwah, bèk sampai hana brôk meusaboh bajèe jai kheun abi. Bèk sampai hana brôk meusaboh bajèe jas. Ha, gèt abi, sampai hana lôn sôk-sôk bajèe jas, sabab hana brôk-brôk. Nyoe ka meuninggai abi-abi baru ka keuna bajèe dub nyoe, maka peundakwah nyang paleng meureuh lôn tuan. I gob laén ka keunong bajèe jas dua lapéh ni tu. Lôn tuan sampai na ureueng seudeukah bajèe jas keu lôn. Ya lôn, lôn cok lôn jok keu abi, brôk buet nyan berarti kon buet lôn. Hana teubayang lôn jameun kareuna lôn sidroe tinggai. Maka lôn na lagèe nan Abdul Wahid. Wahid satu, seorang diri, sidroe seubatang kara. Tinggai bak dayah. Hana teubayang lôn, lôn teumeung ék moto mewah. Sang-sang meumoto meu payah lôn teumeung ék. Tapi alhamdulillah, kareuna tinggai bak dayah, beuteumeung duek moto mewah neubi lé Allah. Na moto ipat dalam poh Walid kala, nyang CRV nyan. Ya. Rumoh lôn teuma peugöt raya rumoh. Cit nyang bak Walid. Rumoh lôn, insya Allah lôn ureueng kaya di gampông. Ci neu-eu keunoe, na hi ureueng kaya. Nyan Walid nyoe. Ilikot nyang meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Ci Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua geuh. Ya kan? Ikot nyan meu-eu, meu-eu, keu tanyoe that. Tajam Pak Camat deh. Tanyong Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben tanyong lé. Uroe tu um dak Pak Camat. Keu Pak Camat nyan keu masa itu nyan ureueng jih, lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas ureueng nyoe Pak Camat bèk ka tanyong kutumbok ngon hala keupia kan. Peue dinas lôn lam Padang Mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, teuke, na teuke lé. Meunan lah paleng ureueng, di itu di akhirat. Nyan meunan udeb tanyoe, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat kepada geutanyoe. Nyang pertama, nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki dan bermacam-macam nikmat nyang laén. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, khususan kepada Rais Am, pimpinan dayah geutanyoe nyoe, Walid, beserta keluarga dan para dewan-dewan gurunya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Nyang bahasa lawét nyoe, meunyoe jameun ban takheun aneuk miet beuet. Watée kheun aneuk miet beuet nyan ka roh mandum. Ha, asai kon gurée mandum aneuk miet beuet. Atau bahasa ureuëng beuet, talib talibah, atau tulab tulabah. Karena lawét nyoe kana sikula lam dayah, maka tapakai bahasa baru, santriwan dan santriwatinya. Jadi santriwan, aneuk-aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana ijak lé, taboh nan alumni. Santriwati ureuëng inong nyang mantong beuet bak dayah, nyang hana jak beuet lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Presiden Gampông nyoe, Bapak Geuchik, beserta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek, Danramil, dan kepada seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda beserta para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Mukim. Yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, nyang agam nyang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe ulôn tuan ibarat ureuëng ba sira u laôt. Nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt. Satu. Itu apa ya? Jadi malam nyoe lagée ureuëng ba sira u laôt, Laôt cit ka masen, teuma taba sira lom keu ka ikhém laôt-laôt. Nyoe dak kilik bola, kilik bola ikeue Cristiano Ronaldo. Ha, takot meupulop lam gon droe. Satu. Ka? Satu. Ha. Artinya, malam nyoe dakwah lam dayah. Ya, lam dayah tadakwah keu cukôp gura hi. Atau takot roh meukheun hadis Nabi malam nyoe, "Al-kalamu huwal lafzul murakkabu mufidu bil wad'i." Ya, roh matan Jarumiyah roh meukheun. Roh meukheun keu hadis nyoe, nyoe dak teukeudi salah-salah nyoe karena bak grogi. Hana payah. Hana payah. Hana peue. Inoe mantong. Jadi, malam nyoe, alhamdulillah, bunoe na geusampaikan lé ureuëng meulagu, pih na geukheun lagu teuntang narkoba. Alheuh nyan mungkin dak Bapak Danramil ini tu geusampaikan cit teuntang nyan, uroe nyoe Aceh teumasok dalam darurat narkoba. Bék lé na muphom narkoba nyan. Ilôn tuan pih hana muphom cit, sabab hantom tapeugah sagai. Tapi nyang jelas narkoba nyan teutaboh makna narkoba narik kolor bapak. Jadi narkoba nyan ureuëng thot ileue yah. Ha, awak seumalée ureuëng chik, teuka idrop engka malée ureuëng chik teuh. Ha, jadi uroe nyoe, cara satu-satunya meunyoe lôn tuan kalon, hana cara laén untuk tapeuseulamat ureuëng bak narkoba. Han tu'oh peugah. Meusti tapeugah anggota Kapolsek, ureuëng Kapolsek idrop ureuëng narkoba, nyang piep narkoba, nyang ba narkoba, nyang piep ganja macam tu. Meusti idrop tanyoe, awak nyan pih na cit nyang model lagée nyan. Hai na cit nyang tapeuleumah takalon bak TV, anggota Kapolsek terlibat narkoba, meusti polisi na cit kan lam anggota nyan. Jadi untuk menyelamatkan nyan susah. Uroe nyoe idrop ipasoe lam peunjara. Ternyata watée iteumeung lam peunjara pih nyan buet ih. Na keujadian, malah le that iteumeung nyang lam peunjara. Na pernah keujadian ipeuleumah peunjara Medan. Watée ibongkar peunjara, rupanya lam peunjara dum mata nyan. Ci neubayang, ureuëng nyang di luwa isak lam peunjara gara-gara piep nyan. Ureuëng lam peunjara ipiep nyan, ho tasak meukon lam kubu baru cocok. Jadi cara uroe nyoe untuk menyelamatkan lôn kalon hana tuho pike lé sang-sang. Takheun bak sikula uroe nyoe lakée meuáh bahasa, na bak rumoh sikula pih ka keunong. Na aneuk miet tingkat SMP ka mulai keunong, bak rumoh sikula keunong. Alhamdulillah, ubé nyang ka tameulakée bak Allah ukeue bék. Nyang ka takalon-kalon uroe nyoe nyang na seulamat ureuëng cit bak dayah. Nyang peurtama, dayah nyoe cit menyelamatkan manusia untuk di akhirat. I donya nyang keu meunan cara. Maka uroe nyoe cara ngak seulamat aneuk geutanyoe bék iteumeung narkoba u dayah tajok. Ci neukalon dubna seulamat ureuëng uroe nyoe peungaroh nyang paleng rayeuk ipiep sabu-sabu kareuna rukok lé phon. Kareuna ipiep rukok. Tapi gara-gara tajok bak dayah, maka ci neujak bak dayah-dayah rayeuk-rayeuk hana piep rukok. Ban tajak meutuléh ju bak dayah no smoking, no smoking ngon basa Inggréh dilarang meurokok bak dayah. Keucuali barô jeuet imeurukok watée ka glah 7. Glah 7 ka tamat mahli buet nyan piep rukok. Meunyoe jih ka tamat mahli, masya Allah. Insya Allah ka teupeulara jih. Ka ituri haleue hareuem ka mantap. Ci neukalon bak dayah tanyoe nyoe malam nyoe, waled seundiri ka hék lôn peurati hana geupiep rukok. Dub waled hana geupiep rukok, ma aneuk miet ijeuet meurukok, lam mon geuseumpom. Ya kan? Maka seulamat. Gara-gara ituri rukok, ituri ganja, ituri ganja, ituri sabu-sabu. Maka jalan untuk seulamat jok bak dayah. Luar biasa uroe nyoe dayah. Sebenarnya tanyoe kureueng perhatian. Keberhasilan dayah uroe nyoe pemerintah sendiri harus diakui hebat that dayah. Pakon hebat dayah, kecuali memang tidak mau mengakui. Han tatem akui uroe nyoe, tapi yang pasti bahwa kelebihan dayah luar biasa. Pakon? Satu contoh kelebihan malam nyoe bak dayah Walid. Na rumoh sikula lam dayah, ya kan? Artinya rumoh sikula ék tatarek keunoe u dayah. Nyoe nyang luar biasa. Rumoh sikula nyoe baru tingkat peue Walid, SMP? Ka SMA Walid kalon? SMP, SMP, insya Allah ukeue akan tabangon di inoe bak teumpat nyoe akan geubangon lé Walid SMA. Bila peureulée kuliah, meunyoe sempat ka tamat kuliah. Meunyoe geupeugah lé Pak Daramil bunoe 6 thon, meusi 6 thon tinggai bak dayah, paleng kureueng mahli tamat ibeuet. Meunyoe kitab ka tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ka seulamat ureuëng, insya Allah seulamat. Nyan, neukalon. Bila peureulée ukeue tapeugét SMA inoe, bila peureulée ukeue beuna kuliah lagée Samalanga. Maka luar biasa, uroe nyoe rumoh sikula ka ék tahu keunoe lam dayah. Ukeue, bila peureulée nyoe luar biasa inoe di Pirak Timu nyoe akan tapeugét lam dayah nyoe, lam dayah nyoe akan tapeugét ka rumoh sikula bila peureulée. Kantô camat ilikot tapeugét. Kantô camat ilikot, Kapolsek ikeue, wuh, masya Allah. Ya. Ilong setuju that-that peugét nyan ku lam dayah, lam dayah. Bila peureulée kantô bupati lam dayah tapeugét. Meusi hana paih bupati, taikat ramé-ramé lam kulah tati. Jadi ureuëng ka terdidik. Ya, teukeudi jeuet keu anggota, anggota camat, meusi awak kantô camat, awak dayah mandum, awak anggota ka paih mandum, insya Allah gét nanggroe keuh. Meusi teukeudi na Kapolsek lam dayah, aura Kapolsek mandum sanggup baca doa, sanggup beuet mahli, masya Allah, gét donya. Bila peureulée bupati-bupati tapeugét lam dayah, nya meunan. Ilong lagée nyan setuju. Masya Allah, nyang keujeuet maka tapeugét nyoe. Keulebihan tanyoe bak dayah. Nyoe meunyoe kana keupeue bahasa jameun that, nyoe bahasa ureuëng Pirak Timu jameun, ureuëng tuha awai. Hai aneuëk, geutanyong bak aneuëk miet, keupeue tajak sikula aneuëk? Keupeue tajak beuet? Ternyata jawabannya simple. Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Nya kan? Tajak sikula bék ipeungeut lé gob. Keupeue tajak beuet? Bék tapeungeut gob. Jadi meunyoe na sikula na beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, gob pih han tapeungeut lé geutanyoe. Pakon na sikula? Pakon uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe ipeungeut lé gob? Karena ureuëng nyang peungeut nyan na sikula hana beuet. Na sikula hana beuet. Ureuëng meunyoe na sikula hana beuet, ci neueu beuh, ci neukalon. Bék ôk sagai cara teumeungeut. Meusi ikirém péng 50 juta. Ikirém péng u gampông 50 juta. Na ureuëng nyang mat péng nyan hana beuet, cara ci meucue keu rak keue rak likot sagai cau cu. Kiban cara cue teungku pinah nol saboh. 50 juta tapinah nol saboh padum tinggai. 5 juta cukôp 45 juta na meuho péng. Nyang keu nol saboh sagai tapinah. Meunyoe jeumot tu tapinah dua boh nol, 500 ribée tinggai péng. Tuhan, meunyoe tinggai péng 500 ribée, tinggai pinah limong sagai keu sapeue ta nol tinggai ujong. Ya. Maka beuna sikula, beuna beuet. Nyoe keuh tujuan Walid, nyoe program Walid, walaupun hana geupeugah bak lôn, tapi nyoe program Walid. Geupeugah rumoh sikula di dalam dayah supaya geutanyoe bék ipeungeut lé gob dan geutanyoe bék jeuet keu ureuëng peungeut gob. Meunyoe baroekon geutanyoe nyoe tapeugét dayah mantong, seubab pakon? Tapeugét dayah hana sikula, geutanyoe ipeungeut lé gob, tanyoe hana tapeungeut gob. Dari segi agama, tanyoe ipeungeut lé gob nyang dosa gob, gob dosa. Seubab ipeungeut tanyoe, tanyoe pahala, nyan gét. Tapi uroe nyoe bék lé meunan. Tanyoe bék tapeungeut gob dan gob bék ipeungeut tanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe seb ipeungeut lé gob. Maka ci neukalon ipeungeut geutanyoe. Péng Aceh uroe nyoe, nyoe lakée meuáh rot tapeugah ikeue muspika. Nyoe kutakot meuramah keke drop. Ka jameun ka tadeungoe Aceh kaya, Aceh kaya, kop kaya Aceh, masya Allah, ya kan? Aneuk-aneuk geutanyoe taiwoe kula, iduek ateueh pipa, nangko ateueh pipa gas inan, iduek ateueh pipa, ikheun lagu kan. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang. Pokok jih nanggroe peunulang Iskandar, nanggroe lôn kaya. Kaya, watée kaya nyan jih duek ateueh pipa. Ateueh pipa gas. Sang-sang gas nyan keulang rumoh jih ilée padahai ho laén ijak. Hai, teunyata ureuëng tanyoe hana gas dum. Nyang gura gas yue punggong tanyoe tatoe geunteuk ka gas teubiet. I rumoh ma habéh gas. Teungoh geumagun, ka lheueh maté kompor, habéh gas geumagun. Teuguwoe yah putah hana teupegun, habéh gas geumagun roh nyoe, geupike lé yah, ya buet habéh gas, peunoh meja rupanya sapeue tanah. Minyeuk tanyoe na, dumpeue na, nyang keu, itanyoe ipeungeut lé gob. Ha, nyang jeumot-jeumot seumeungeut barokon, ék watée ipeungeut geutanyoe, masya Allah, watée janji geutanyoe, masya Allah. Watée jak siap, watée kampanye bai eu jalan ini akan tak aspal. Tibeuet jaroe meunyoe keunong tanyoe meuhalin u likot. Nyoe keu meuh tapeugöt, meuh ipeugah jalan meuh, rupanya ipreh tanoh mirah, ilée ie meuh. Teuta-eu anco jalan. Ya kan? Rupanya watée jok péng hideh ipeugah lé pemerintah, "Ini duit kau bikin jalan-jalan." Ya main-main keudroe. Hai, jalan-jalan. Jalan-jalan kaya main-main. Tuh hana tamah JJS, jalan-jalan sore. Ipeungeut lé gob, nyang keu uroe nyoe, nyoe nyang peunteng, ka geutanyoe bék lé, bék tapeungeut gob, gob bék ipeungeut lé tanyoe kiban cara. Maka jalan satu-satunya agama, maka jok aneuk miet bak dayah. Han maju geutanyoe meunyo hana jok bak dayah. Insya Allah Walid bunoe geupeugah, sampai péng thon hana geucok, Walid ureuëng kaya geupeugah. Kaya, rupanya beutôi. Beutôi, jok beubiet-biet. Tanyoe bék tanggong-tanggong beubiet-biet, sijak beuet beubiet-biet. Lôn tuan, lôn tuan pribadi nyoe ka cerita, karena Walid ka cerita, ilôn pih kucerita cit. Ilôn manyak lôn kheun Teungku tinggai ngon mak lôn. Ayah lôn manyak kheun ka hana ayah, tinggai ngon mak lam gubok, lam gubok deurita tinggai. Rumoh meukama tan, sajan mak dudoe meulinggai mak lôn. Tinggai bak dayah, bahasa geujak jok bak dayah, meunyoe bahasa tanyoe, lôn tuan tinggai bak dayah, adak bahasa lagée ureuëng boh mie na. Geucok mie geupeusoe lam umpang, geutiek binéh jalan hom inan, deuk-deuk troe keunan. Ilôn tuan lagée nyan, tinggai sajan abi jameun. Sajan abi. Sampai pernah watée lôn jak dakwah phon Teungku, meunan phon lôn jak dakwah, bajée hana, hana bajée. Nan tusoe po bajée lôn sôk phon, bajée abi lôn lakée. Bajée pimpinan dayah. Hana lôn keujadian ureuëng lagée nyan. Ilôn lôn peugah bak abi, abi neubi bajée siat kujak dakwah. Geukheun lé abi watée nyan, meunyoe ka neujak dakwah, bék sampai hana brok meusaboh bajée jai keu abi. Bék sampai hana brok meusaboh bajée jas. Ha, gét abi, sampai hana lôn sôk-sôk bajée jas, sabab hana brok-brok. Nyoe ka meuninggai abi-abi baru ka keuna bajée dub nyoe, maka peundakwah nyang paleng meureuh lôn tuan. I gob laén ka keunong bajée jas dua lapéh ini tu. Lôn tuan sampai na ureuëng seudeukah bajée jas keu lôn. Ya lôn, lôn cok lôn jok keu abi, brok buet nyan berarti kan buet lôn. Hana teubayang lôn jameun karena lôn sidroe tinggai. Maka lôn na lagée nan Abdul Wahid. Wahid satu, seorang diri. Sidroe seubatang kara. Tinggai bak dayah. Hana teubayang lôn, lôn teumeung ék moto mewah. Sang-sang meumoto meu-u payah lôn teumeung ék. Tapi alhamdulillah, karena tinggai bak dayah, beuteumeung duek moto mewah neubi lé Allah. Na moto ipat dalam poh Walid kala nyang CRV nyan. Ya. Rumoh lôn teuma peugöt raya rumoh. Cit nyang bak Walid. Rumoh lôn, insya Allah lôn ureuëng kaya di gampông. Ci neu-eu keunoe, na hi ureuëng kaya. Ai nyoe ka meuhi tikabo kamoe kan? Meuhi kan? Walid geupeugah droe lôn kaya keu Walid. Ikei peue kureueng man. Jadi nyoe sama-sama tikabo kamoe. Kon tikabo nyoe seubeuna jih. Nyoe keu syukur kepada Allah. Artinya Allah ka geubi bék tapeugah. Jadi watée ka geubi kaya lé Allah bék peugah gasien-gasien droe. Nya meunan. Tapeugah lagée na laju. Bék watée ka kaya geubi lé Allah, bak ijak pemerintah jak tipék PKH. Jeuet cit nyoe bak preh bantuan bék lé na lé akai. Akai nyan ka jeuet boh. Meunyoe kaya peugah kaya, tipék bak laén ngon PKH. Meunyoe hana ituho tipék bak meulasah yue tipék. Nyang keuneuk peugah Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Jok aneuk. Ya meunan. Insya Allah. Tajok aneuk bak pendidikan. Beuna, beuna, maka beuna sikula geutanyoe, beuna beuet. Mai lôn tuan meuhi rugoe bacut jameun kon rugoe engko. Ya, tapi lôn watée lôn pike dari saboh segi laba hana sikula lôn jameun. Sebab ureuëng chik awai meulinggai. Bandua hana, hana sikula lôn. Jadi watée hana sikula lôn, uroe nyoe itanyong lé ureuëng, "Teungku, droeneuh tamat peue jameun?" Na kuliah teungku hana, SMA hana, SMP hana lôn tuan. Ya, cuma laba lôn pike, laba. Pakon laba? Aneuk murit lôn nyang beuet bak lôn jameun ka jeuet keu geuchik dum. Aneuk murit lôn. Na padum boh gampông daerah lôn Teungku nyang murit-murit lôn jeuet keu geuchik. Jadi teuingat lôn dub awaknyan nyang lôn peubeuet jeuet keu geuchik, meunyoe lôn kujak sikula, keu camat jipakèk lôn. Ma meunyoe lôn jeuet keu camat pajan, meusti lôn paleng kureueng jeuet keu guru, meusti lôn na kujak sikula, jeuet keu guru sikula, pajan kuat peurunoe ureueng. Ka keu tiep uroe lôn, meusti lôn jeuet keu guru SD, keu tiep uroe lôn, ini ibu Budi, ini bapak Budi, keu Budi nyan sabe-sabe pih hana peurunoe. Tapi gara-gara tajak beuet ka tateumeung peurunoe nèk Nabi Muhammad keu ureueng, bapak Nabi Muhammad, ya, ka tateumeung. Maka luar biasa that nan, gara-gara hana sikula, meunyoe na sikula ka keu tugaih lôn, ka keu ini Iwan, ini Wati, nyan sabe tiep uroe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe geutanyoe ka na lam dayah, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng dayah mandum. Amin. Amin. Pakon Teungku? Bak saboh watèe lôn tuan jak u Medan jameun. Na lôn jak u Medan sigoe mansa almarhum Abu Kumala. Bak rumoh Abu Kumala lôn jak. Watèe trok bak rumoh Abu Kumala, sampai neupeugah lé Abu Kumala, nyoe teuingat that-that lôn haba Abu jameun. Neupeugah lé Abu Kumala, "Jangankan ureueng," kheun Abu, "jangankan ureueng, manok," kheun Abu, "itoh èk, manok nyang na lam dayah itoh èk ngon manok i luwa dayah. Nyan èk saban, kualitet laén," kheun Abu. Nyan hana tu'oh boh makna, kiban cara taboh makna. Geukheun lé Abu, èk manok nyang na lam dayah ngon di luwa dayah saban, tapi kualitet laén, apalagi manusia. Maka laba that ureueng Pirak Timu nyoe na dayah. Dan lôn kalon daerah nyoe cukôp le dayah. Laba geutanyoe na dayah. Pakon? Na ureueng beuet lam gampông. Aci Teungku buka kitab Matla'il Badrin. Nah, ilôn hantom manyang lôn peugah bak kitab. Sebab hana tabeuet pun tapeugah manyang dak. Nyang biasa tabeuet-beuet i gampông. Ci neukalon lam kitab Matla'il Badrin masalah keulebihan ureueng jak beuet. "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Iza marra muta'allim, apabila lewat ureueng beuet. Ureueng beuet muta'allim, kon ureueng seumeubeuet, ureueng beuet. Ijak aneuk miet beuet ala qaryah, lam saboh gampông lewat mantong ijak keudroe. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeueb mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Teulewat ureueng beuet bak jalan lewat. Ureueng lam kubu pré azeueb 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah. Gara-gara lewat ureueng beuet ka pré azeueb ureueng lam kubu. Apalagi lam gampông geutanyoe na dayah. Cit ka pré total ureueng lam kubu. Han geupatéh Teungku, han neupatéh neutré maté lé, neueu nyoe. Nyan. Nyan ureueng beuet, apalagi na ureueng seumeubeuet. Nyan keuh jeuet ureueng malém-malém, ureueng saleh-saleh. Nyan nyang paih ureueng nyan kon masa udeb, Teungku, meuninggai, meunyoe meuninggai, Teungku, nyang paih manyét tabloe. Manyét ureueng malém tabloe. Meusti tanyoe lagèe uroe nyan pat Abu Matangkeh, ya. Abu Matangkeh. Nyan meunyoe jeuet bloe manyét, nyang paih cit tabloe manyét, tabloe manyét tapuwoe u gampông tanyoe. Ta-eu teuk bak kubu-kubu nyang na kubu le-le kubu, taseumiyueb inan. Keupeue? Pré azeueb gob ubena ko. Ubena ureueng lam kubu nyan teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Tatunyok ju sampéng, "Eh, Abu Matangkeh, Abu Matangkeh." Na reuncana tanyong keu malaikat, "Oh, meu'en tunyok keunan." Geuteu'oh lé ureueng pandai mungken lagèe nyan, ku ci neueu beuh tamsilan. Donya nyoe kon tamsilan akhirat. Peue nyang keujadian hinoe donya, Teungku, itu sebuah gambaran untuk akhirat. Hana patéh droeneuh. Ureueng di akhirat singoh lam padang mahsyar, kiban peurjalanan ureueng lam padang mahsyar. Na tu'oh ureueng peurjalanan lam padang mahsyar. Ci neubayang keu seuring geuceurita lé teungku-teungku kan. Ureueng lam padang mahsyar nyoe na nyang lewat meunoe, siu, lewat bak titi siratal mustaqim, siu, cepat kilat, ya kan? Na ureueng siap meulet bacut, na ureueng meulet, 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 sampai na ureueng nyang ngop ngon ie reuôh, ya kan? Ci neueu teuk donya nyoe lagèe nyan. Tu gambaran akhirat. Neucok kurusi saboh, Neucok bangku saboh, watée beungoh neujak u Lhok Sukon. Atau meunyoe hana neuba kursi, na kursi gob bak keudè, neulakée saboh di Lhok Sukon, ban beungoh neupeuduek kursi bak binéh jalan, atau neuduek ju bak binéh jalan, aci neupeurati teuh ureuëng bak jalan nyan. Itulah gambaran akhirat. Na ureuëng teungku ci lewat, ci neukalon soe nyang teuga that lewat nyan. Rupanya nyang lewat teuga that nyan Pajero Sport. Ci sigoe ci lewat, gut that teuga iplueng moto nyan, 140 iplueng. Tapi di likot nyan, ci meuhi lambat bacut, Fortuner. Ii, Innova. Ci meuhapit-hapit, Avanza. Ii, meulek that-that moto Mebata. Keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, rupanya awak bak rambong. Likot nyan RBT. Ceuak, ceuik, ceuak, ceuik, awak sampoe broh teulat trok. Ngai tangen. Na ureuëng jak ngon tapak, na ureuëng nyang meu-eu-meu-eu lakée seudeukah. Itulah gambaran akhirat. Teungoh akhirat lagée nyan. Ci lewat ple sigoe ple soe Abuya Muda Wali. Ci likot nyan Abu Lamno. Ci Abon Samalanga. Cu Tumin Blang Beulade. Hi sampéng, Abu Paloh Gadeng. Ui, Abu Paya Basi likot, u, dada. Cru, ikoh nyan Abu Panten. Ni, Abu Matangkée. Ci Abon Buni. Ni, likot nyan Walid Tanyoe. I likot nyan meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Ci Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua geuh. Ya kan? Ikot nyan meu-eu-meu-eu, meu-eu-meu-eu, keu tanyoe that. Sajan Pak Camat teuh. Nyang Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben nyang lé. Uroe tu um dak Pak Camat. Keu Pak Camat nyan, keu masa itu nyan, ureueng jih lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas ureueng nyoe Pak Camat, bèk ka tanyong kutumbok, ngalak keupia kan. Peue dinas lôn lam Padang Mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, entekén, hana entekén lé. Meunan lah paleng kureueng, di itu di akhirat. Nyan meunan udeb tanyoe, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam untuk negeri akhir. Maka leubeh, ya, kelebihan tanyoe, tanyoe na dayah lam gampông. Ya, maka beuna dayah lam gampông. Ya, meunan. Alheuh nyan tanyoe kelebihan meunoe, Teungku. Nyoe kelebihan ureueng malem, meusti tapeugah, enteuk tapeugah keu ceurita lahé Nabi beu. Kelebihan ureueng malem. Tanyoe ureueng malem, sidroe ureueng meusti malem, saleh that-that. Maka tanyoe meusti na aneuk dara teuh, na aneuk dara sunat peutaba keu ureueng malem. Nan deungoe? Nan deungoe? Meusti na aneuk dara neuh nyang tari-tari sunat peutaba keu ureueng malem. Neu-eu nyang ka beuet-beuet badai hana meulimong thon ka geubeuet, neupeugah bak teungku nyan, "Teungku, neumeukawen keudeh ngon aneuk lôn." Hai jeulamé hana payah neuba, Teungku. Geuteu'oi teungku nyang uma, payah lôn hana reuncana, hana payah reuncana-reuncana, neumeukawen ju. Bila peureulée takheun lom, "Hai teungku, meunyoe neutem meukawen ngon aneuk lôn, Honda Jazz lôn jok keu droeneuh, bajée jah lôn sôk ilôn." Sunat peutaba, han patéh cit nyang bak walid nyoe ta lôn peugah. Tajok aneuk teuh bak ureueng saleh. Itanyoe kan meunyoe agen sabu-sabu ka lheueh lakée ka tacok. Ban ta-eu moto ubit raya, iba syuab, iba moto ubit raya. Oh, maka tatueng laju lé meukawen ngon tanyoe ka trok moto polisi likot geuta geuleku. Moto icok ka boh jaroe na bak bintéh moto meunoe mika. Ka meuramah itu. Ya, meunan. Bèk meunan. Ya. Jadi, keulebihan ureueng malem sineuk, sidroe ureueng geupeugah lam kitab, jeuet tanyong bak ureueng malem laén. Sidroe ureueng meunyoe ka malem, meusti ka saleh, tanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe oleh Allah. Desya meusti tanyoe malem, tanyoe saleh, geupeuamphon desya geutanyoe. Karena keusalehan geutanyoe rupanya nyoe keulebihan ureueng malem bisa mensyafaati orang lain. Nyan trok u akhirat teuh lagèe nyan. Ureueng malem jeuet bantu gob. Nyak walét tanyoe, walét tanyoe di akhirat sanggob bantu gob, tengok. Nyak, payah na ureueng jeuet bantu gob. Soe nyang akan geubantu lé walét tengok di akhirat? Nyang peurtama geubantu keuluwarga. Nyang keudua nyan jeuet geubantu aneuk murit geuh. Meusti teukeudi gobnyan tamong syeuruga bak Allah, paih peuleuk syeuruga, jeuet geukheun, "Ya Allah, lôn han kutamong syeuruga ilèe, ya Allah. Pakon? Murit-murit lôn ho awaknyan, ya Allah. Meunyoe hana neupeutamong murit lôn, lôn han lôn tamong lam syeuruga, ya Allah." Ha, maka geubri hak lé Allah. Jadi jeuet mensyafaati orang lain. Ya, meunan. Amalan tanyoe lagée nyan. Gara-gara saleh geutanyoe, malem geutanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Meunyoe brat malem geutanyoe, geupeuamphon desya ureuëng syik, maka ureuëng syik geuyue jok aneuëk bak dayah. Geupeuamphon desya ureuëng syik gara-gara saleh aneuëk. Ban ka geupeuamphon desya ureuëng syik, gobnyan saleh aju-aju, geupeuamphon desya peurumoh lé Allah, maka ureuëng inong piléh lakoe nyang saleh. Beu-o-beu-o neuibadat ka na lakoe neuh. Cukéh bak lakoe, beujeumot bang neuibadat, beujeumot ikée hai ikôt ibadat, ibadat droeneuh. Nya. Enteuk lôn boh tamsilan, enteuk lôn boh tamsilan laén beuh. Óh watée geupeuamphon desya peurumoh, meunyoe saleh that-that, geupeuamphon desya mak tuan ngon yah tuan teuh. Nyan keuh jeuet maka tajok aneuëk bak ureuëng saleh. Jadi, keuleubehan geutanyoe tapeukawen ngon aneuëk ureuëng saleh, geupeuamphon desya tanyoe. Nyang keuh jeuet tanyoe yah tuan nyang na-na péng beu-o ibadat, peukawen ngon aneuëk ngon ureuëng saleh, ibadat meulintée teuh. Itanyoe tasangkot droe teuh keunan. Tayue transfer bacut. Peugah bak meulintée ka transfer hai pahala biu. Ya, meunan. Untuk meunyoe ka malem lom, meusti saleh lom tanyoe, lé geupeuamphon yah tuan, yah tuan geupeuamphon keuluwarga, nyoe geupeuamphon ureuëng nyang toe-toe rumoh ngon ureuëng malem. Maka nyoe keuleubehan dayah. Ilôn maka jameun watée lôn deungoe geupeugah lé gurée lagée nyoe, lagée nyoe, watée lôn beuet uroe jih, teuingat lôn ata Abu Keunirée peugah nyoe, ata Abu Keunirée peugah. Maka lôn jak peugah di rumoh di sampéng dayah lôn peugah. Jadi geuboh tamsilan lé Abu Keunirée jameun meunoe geuh. Jinoe tacok kama lagée nyan saboh, talôb lam kama nyan. Watée talôb lam kama nyan, tapeudeb teuk meusén, tacok meusén tapeuduek lam krueng ideh, meusén ie. Tacok pipa, tapeulôb lam kama nyan, tatôb teuk pintoe, siap tatôb pintoe. Meusti rumoh tanyoe na kama, tapeulôb ju pipa lam kama. Tapeudeb teuk ie teungku, rum. Meusti watée ka peunoh ie lam kama, kon lham teumpat éh nyang peurtama kan? Watée ka lham teumpat éh, hanyét bantai. Adudoe ék ju ie ka ngop leumari. Meunyoe lam kama ka peunoh ie, hôi jak ie nyan? Iteubiet bak ruang tamu. Watée ka peunoh ruang tamu ie nyan, hôi lé? Ilée u dapu. Meunyoe lam rumoh geutanyoe ka peunoh ie, hôi lé? Ilée lam lampôh. Lam lampôh geutanyoe ka meusiseue ie ka peunoh, hôi jak? Ijak bak teutang, ilée bak sampéng rumoh. Nyang keuh jeuet ibadat tanyoe ilée. Mana mungken ibadat tanyoe ilée keu gob? Ha, kan? Aci neueu meumaksiet gob meusangkot ngon geutanyoe. Maksiet gob meusangkot ngon tanyoe. Itanyoe udeb nyoe ék jeuet meunoe. Meusti sampéng rumoh tanyoe meuzina, geurupak geurupuek meuzina. Itanyoe jeuet kalon-kalon dah. Meupeugah meunoe mantong jeuet, mubuet ju. Tapeugah ilôn asai bèe rhot ateueh aneuk lôn, mantong meunyoe rhot ateueh keuluwarga kèe kutak, ya awak kahom geuh. Hanjeuet meunan, hanjeuet. Nyan meunan. Udeb tanyoe lam donya lagèe ureueng udeb lam kapai ie, Teungku. Ureueng udeb lam kapai ie na nyang bak ulèe, kan? Ureueng udeb lam bot. Na nyang duek bak ulèe, na nyang duek i teungoh lam kama meusén, na nyang i ateueh ideh, na ateueh bubông. Geubeudôh sidroe ureueng lam kawan nyan bak geuduek meugeupeuruhueng teuk bot. Geuduek peuruhueng bot. Geubeudôh ureueng bak ulèe, geutreun geukheun, "Peue kapeugah ilèe?" Geuseuôt nyan, "Peue urusan kah? Ikah pat keuduek, ilôn bak ulèe, bak ulèe, bak ulèe duek. Ikah nyoe urusan droe, kuba teumpat duek droe." Geupike lé ureueng duek bak ulèe bot nyoe cit, mi peuruhueng dak jubek kalon. Geutreun ureueng i ateueh geukheun, "Peue kapeugah kah keuneuk peuruhueng bot?" Geukheun lé ureueng i ateueh, "Keupeue kapeuruhueng bot?" Geuseuôt lé ureueng peuruhueng, "Droeneuh pat neuduek?" "Ilôn ateueh, ideh ateueh duek, bèk urusan-urusan gob." Nyoe cit. Meukalon-kalon teuh gobnyan peuruhueng bot sidroe. Watèe ruhueng bot nyan, watèe ngop, nyoe gobnyan tukang peuruhueng ngop. Kan awak-awak bak ulèe mandum ngop. Nyan, hana patéh. Mandum ngop, mandum teurang. Nyang keujeuet, watèe taeu ureueng peuruhueng bot nyan, tacok gobnyan lé taseumpam lam ie bèk ngop teumandum. Maka maksiet lagèe nyan lam gampông. Watèe taeu maksiet bèk kalon-kalon, mak alah jih urusan jih, urusan. Meuramah mandum teuh. Maka nyoe keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe maksiet gob meunyangkot geutanyoe, maka bak geutanyoe na, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bil lisan, fa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Meunyoe gob maksiet meunyangkot ngon geutanyoe gara-gara taeu gob, meunyoe meunan ibadat gob, ibadat geutanyoe juga mengalir kepada gob. Maka nyoe keuh hikmah. Nyang keujeuet meunyoe na agen sabu-sabu meuninggai lam gampông, taneuseumeuyub, bèk neupeusapat ngon kubu gob, lam kawan kubu gob. Pakon, eunteuk geuincok jih, meuramah gob ila dalam. Pane nyoe, Teungku? Nyoe. Tanyoe kan, geutanyoe hana musti geupoh, Teungku. Ipoh gob ta-eu tanyoe susah. Maka ci neueu rumoh sakét geutanyoe, Teungku. Rumoh sakét geutanyoe uroe nyoe ipeusapat, nyoe keusalah rumoh sakét geutanyoe. Keuceulakaan ngon ureuëng jantongan ipeusapat. Hanjeuet nyoe, jih keuceulakaan sama-sama keuceulakaan nyang jantong. Di ureuëng jantong hanjeuet geu. Itanyoe ka rumoh sakét deungon ban trok ureuëng jantongan sat, hanjeuet geu nyang ipeutamong ju ureuëng mupok Honda ban geu. Au, plak, maté gobnyan. Awai gobnyan maté ngon ureuëng mupok Honda. Nyoe. Tanyoe leubeh sakét ipoh gob kadang ipoh tanyoe. Hana patéh. Hana patéh. Meusi droeneuh ureuëng inong kan, icok lakoe neuh lé peulisi, nyoe lakée meuáh contoh bak kan. Geucok lakoe lé peulisi, meugeupoh tiek lakoe neuh, ikeue droeneuh geupoh, geubuam. Nyan kiban peurasaan? Roh neukheun bak peulisi, "Jangan pukul dia, Pak, pukul saya saja." Hai teuteuet. Ya kan? Ya na, meunan cit ureuëng lam kubu geureubum geuhambo. Maka geutanyoe lagée tanyoe udeb lam kubu nyoe lagée udeb tanyoe ngon tetangga-tetangga nyoe. Meusi lagée tanyoe udeb bak rumoh sewa, kana toe-toe rumoh nyan. Nyan meusi ureuëng sampoe rumoh nyan geumupake sabe-sabe tanyoe hai taduek ngon. Ék neuduek droeneuh, tanyoe droen, tanyoe ngon lakoe mesra keudeh iblah radeh, hana peue pih tiep malam péh kanot. Kurutum lé kring, lé tuam, lé ci, lé rak jeuneula, ta ui keudeh tapota kanot ipo, cring glah, ting canca. Tanyoe taduek talom bak jeuneula, ék leumari, ék lewat rak jeuneula. Nyan roh taminah tanyoe nyan, keu meunyoe agen sabu-sabu inai ngku, tiep uroe geuseukok jih, tanyoe-tanyoe susah. Nyang keujeuet agen sabu-sabu neupeugah kuburan meukleh. Jadi tapeugah ju saboh teumpat nyang khusus. Bila peureulée awaknyan ngku siap agen sabu-sabu nyan, bila peureulée takueh ruek beubulat, tapeudong ngku. Teuh nyang peujeuet teudong-dong nyan laén, awak laén. Aliran laén. Ha, bukai lé, ho ka trok cerita. Maka peunteng gisa basa bunoe, ha, tajak jok aneuk bak pendidikan agama, bék sampai meusapeue agama. Jadi ukeue nyoe ancô laju-laju, Teungku, meunyoe hana jok aneuk bak dayah. Ha. Bék sampai tanyoe meunoe na. Nyang habéh sakét watée jak jok, watée aneuk meunikah, watée aneuk meunikah. Teutrok rumoh bak teumpat bak kuakét, geutanyong lé kuakét bak linto. "Eh, linto na sikula?" "Insya Allah na." "Na pernah jak kuliah?" "Hana." "Peue cit?" "Ah, tamat SMA." "Hana cit." "Man, peue cit? SMP?" "Hana cit." "Man peue cit? SD, ya?" "Iya." "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah lhée." Linto glah lhée. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, peue sikula tamat seumaya?" "Hana, Pak." "Berarti SMA?" "Hana cit." "SMP?" "Hana." "SD?" "Alhamdulillah." "Glah padum?" "Na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah dua." Linto glah lhée, dara barô glah dua, tapeusapat dua, glah limong. Han tamat sikula, paih lahé na miet saboh tiek jok glah sa, barô lhée tamat glah nam. Sikula. Nyang habéh kurang geutanyong beuet, na jak bak dayah? Hana. Man pat cit beuet? Na beuet, beuet sampéng bak rumoh, bak soe? Bak Kak Munah. Dayah sampéng rumoh bak Kak Munah jak beuet. Linto kiban ka beureh mandum, insya Allah. Ka siap lahé baten, insya Allah. Doa-doa manoe ka beureh? Alhamdulillah, Pak. Ci teh lé tiga, kheun kuakét. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, doa-doa ka beureh, doa-doa manoe ka beureh?" "Insya Allah." Ci lé tiga, tatéh lé tiga, kadang na nyang kureueng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Doa tamong WC. Ai takhém nyang meunyoe lagée nyan cerita. Ha. Man meunyoe dub sikula, dub nan beuet hana, peue tanyong man. Kiban taneuk peurunoe aneuk ukeue ci neubayang. Maka taeu teuk ayah cukup gron ata watée geuwoe teungku ngon Honda. Honda ayah i model geulheueh geuneupot. Teuguwoe malam. Teudeungoe su Honda ayah lagèe su sinsu. Tidin. Geubeudôh ma siap geujak buka pintoe, geuplueng ju buka pintoe. Siap buka pintoe lé ma. Watèe geubuka pintoe lé ma, siap geucok eungkôt, na geupuwoe eungkôt lé ayah. Geukheun lé ayah nyoe, "Pak, eungkôt tacroh ju mantong beuh, keuneuk pajoh bu, bèk ngon kicap mantong, bèk lé tamagun, bèk tatagong kuah, that deuk aku." Ka keuh beudôh ma geucok eungkôt, keudeh bak dapu, keudeh bak dapu likot nyan, geupeuhu lampu inan geuduek, geucok kayèe sikrek, meugeupeusieng teuk eungkôt. Teungoh pusing-pusing eungkôt, geukheun lé ma, "Hai hana!" Ayah, uma keunong tupi-tupi Morris, uma tupi model lagèe koboi peurabé guda luwa nanggroe. Sipatu pakèk ranté lam ayah, masya Allah. Teuta eu ayah, keunong ileue li, masya Allah. Bajèe-bajèe oblong kacamata, ubé raya ayah. Teuta eu ayah, igroe that-that. Geukheun lé ma, "Hai hana! Nyoe pat ku. Neu-eu lé sinyak hai. Ka mulai bunoe ka kupeugah, ku that lalè bak TV, neuh hana peulon-peulon TV, hana mi meurunoe beuet pi sikula. Angkeu galè bak TV. Ilôn hai kupeugah, neuh teuh lôn peugah mi peureumeun that. Neu-eu lé hai tem beulajar nyan. Neuyue hai neuyue beuet-beuet siat neuyue ulang." Beudôh teuk yah. Geujak ayah, suap geudumpang keuieng. "Peulon TV!" Bak geukheun lé ayah, "Peulon TV! Sipak TV, TV u luwa teuk! Ma keuh!" Ibeudôh aneuk miet peulon TV. "Cok Quran! Meuulang!" Macam-macam tu. Ha, kon gadoh ka beuet. Ha, bak geukheun lé ayah, sang-sang watèe geukheun lé ayah meunan, ayah ka 8 thon di Samalanga. Rupanya di Samalanga jak meukadet ka na keudeh. Ibeudôh aneuk miet cok aju ama ku siap. Ipeuduek aju geukheun lé ayah, "Cok bantai! Ateueh bantai peuduek, bèk meunan peuduek Quran, hana adab." Saya bebere dah, ayah. Wah, hana adab lagèe kan. Keu bere ayah, tata ayah, barangkon mali keuteumeu. Pinggan jakrong. Yuk pinggan jakrong, icok jakrong lam namiet icok, ijai jaya, ijai jakrong ya. Ka jiputa inoe ka lagèe ban Honda raya. Tupi tok. Cok tupi, tupi pi tupi yah. Di yah pi ata lam peunuwoe jameun. Icok tupi lam namiet, bai tok ka tutôp mata. Ka beuet bacut, ibeuet. Peuleueh, pluk tutôp lom. Dudoe geubeudôh yah geucok ija sal, ija sawak mai geubalot-balot meugusak dara likot, baru warat tupi. Pakèk sal inoe likot. Kheun! Macam-macam. Gadoh ngon TV sabe. Hana kamulang, ka eu aneuk gob. Malam barô, badéh Walid, BO aneuk miet, piala meurumpok. Kah gadoh lé ngon TV. Sang-sang ayah yuk juara cit jameun, padahai pané. Kheun ju. Buka télé aneuk miet. Pat. Lôn inoe, Pak. Jikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumieng keu baré kum in kuntum. Ya, aneuk nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumieng kum in kuntum yulang. Dia ayah na peugah sapeue. Kai kheun ju keu ba teubaré ba, geudeungoe lé mak idéh. Geuseuôt mai teungoh geupeusieng kot. Hai oh! Peue kai kheun nyan? Alif teubaré a, nun teubaré na, keu peumieng baré kum, keu aneuk kum, keu peue in kuntum ikheun. Geuseuôt lé yah. Nyang keu lôn peugah lé patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meuyah tanda muphom. Dub nan agama, gét ukeue. Nyan lakée bak Tuhan beutamong syeuruga. Syeuruga dah teuneuk tamong. Nyang abéh gura beuet hana, sikula pih tan. Nyoe keu program Walid beuna beuet beuna sikula. Nyang abéh gura sikula lom. Nyang reuncana jeuet keu peumimpin ukeue, na reuncana jeuet keu camat sikula tan. Malam singoh ka mulang sikula, geukheun, "Cok buku sikula. Beulajar." Macam tu. Pat. Ni cok buku, buku budi lé aneuk miet, cok buku budi siap ilap. Ilop buku budi. Kheun. Kheun lé aneuk miet, "Lôn ka hinoe, Pak, lôn ka jeuet, Pak." Jikheun. Bismillahirrahmanirrahim. I N I ni beuh u bu deuh i di. Ini budi dia hai geujingeuk lam buku. Bang geu na gamba aneuk miet agam saboh ka beutôi nyang budi. Pane mungkin Ramulah nyan. I, N I, ni, A deuh I, di tambah keuh boh U, bu deuh I, di. Ini adik budi. Geujingeuk lom na gamba aneuk miet ubeuet saboh ka beutôi nyan adoe nyang mungkin nyan aduen ni. Adik jih nyang ka beutôi. Teungoh ju yah. I, N I, ni, weuh A, wa teuh I, ti, ini wati. Bang geukalon gamba aneuk miet inong ôk meureuet ka beutôi. Di ayah gamba geu. Rupanya meuna teuh gamba ureueng tuha. Gamba ureueng tuha mat tungkat, iulang teuh I, N I, ni, keuh A, ka, keuh E, ke, tambah keuh boh U, bu deuh I, di. Ka panyang hana jiôh ulang lé aneuk miet. Ikheun lé bak ayah, "Nyoe kiban, Pak?" Geu-eu teuk lé ayah. Teuingat yah nyoe ureueng tuha. "Ini Abu Cik Budi." Dimai geudan-dan di likot kakek nukun. Oh, tantang Abu Cik. Ingat nyan teuingat bahasa Pidie sai wak ureueng cik nyang ureueng tuha Abu Cik. Nyang gura na gamba binatang ukeue I, N I, ni, L E, le, tamah M beuh U, bu, ini lembu, geukalon le gamba leumo ka beutôi. Alèh nyan dudoe ini kambing, geu gamba kaméng ka nyoe. Rupanya na saboh teuk gamba bu, I N I, ni, M O, mo, N yeuh E, ye, tambah teuk. Hana jitu'oh ulang lé aneuk miet, itanyong di bak ayah, kiban yah, geuseuôt lé, teuingat yah. Kapan lôn nyoe? Dudoe teuingat geuh na geujak-jak u Malaysia, i Malaysia keu bu sibin ikheun meugulang teuk ini sibin. Maci neubayang dub nan jih yah hai sikula dub nan beuet dub deh. Ya peugah teuk, mari tapeugét nanggroe geutanyoe nanggroe Islam ék leuboh. Bukai lé. Ho ka trok cerita peubuet ka keunan. Ka, meunyoe meunan nyoe peunteng peundidikan agama tajok aneuk bak beuet bak dayah Walid, daleh pih lagèe haba bunoe ka neupeugah lé Walid trok bak péng thon hana geucok, tajok aneuk insya Allah. Ya, dan meunoe ku, nyang peurtama dak jeuet nyoe, cit droe watèe ilèe tajak. Nyoe nyang tuha-tuha tanyoe beutatem jak. Geutanyoe beujeuet keu contoh keu aneuk miet ku. Meunyoe geutanyoe han tatem jak, nyoe sifeuet geutanyoe teungku ka le meunan. Beudôh watèe seupôt uroe, aneuk teungoh meu'en bola teungku bak lapangan bola. Ka seupôt geubeudôh yah hai. Ban geukalon ka poh 6 aneuk meu'en bola, geucok kayèe teungku meugeutiyeub di aneuk. Aneuk geudua boh lam lapangan bola, ubé-ubé raya badan aneuk. Geukheun bak aneuk, "Ma, keuh kureueng aja wai eu lé ngon yah, ayah kah ipak geuba kayèe." Iplueng aneuk geutiyeub, aneuk geukheun, "Wah, aneuk kureueng aja. Inoe hat mantong ka meu'en bola, ma, keuh kheun u dayah kajak." Ibeudôh aneuk iplueng, untông aneuk bangai, sangkira aneuk carông teungku. Bayeue eu ayah geumat kayèe ubé sapai, ibeudôh aneuk icok kayèe teungku ubé boh beutéh raya. Meuilét yah hai dua-dua. Ibeudôh ilét lom yah, "Keunoe neujak ma nu, geukeuleh keupeue ka lét kayèe. Idroeneuh neulét kamoe neuyue jak u dayah, idroeneuh maté mama na tom neujak." Ya, beuna. Masya Allah, geutanyoe beujeuet keu contoh lé. Insya Allah, ci neueu beuh, meunyoe tanyoe jeuet keu contoh meunoe. Lakèe meu'ah, dak bak dayah pih tajak-jak cit. Ka, keunoe contoh. Oh, hana deuh gadeh nyoe. Oh, ka paloe. Payah kita apa tu? Rugoe awak kamera. Ka, awak kamera, kamera mantong nyoe bèk bak YouTube. Beuh. Malèe gob, bèk. Enteuk meunyoe peureulèe meurumpok lôn. Meusti contoh meunoe neukalon. Ijih kan tanyoe peungaroh that ureueng chik. Peungaroh ngon ureueng chik. Aci neukalon bak TV teungku, aneuk Uya Kuya, aneuk Uya Kuya nyang peugah-peugah sulap, nyang hipnotis ureueng kan. Aneuk Uya Kuya manyak ka jimeu'en sulap, bahkan ayah tukang meu'en sulap. Itanyoe meunurot ureueng chik. Uroe jih na aneuk-aneuk peunyanyi, aneuk Rhoma Irama, pakon jih meulagu sampoe uroe nyoe aneuk Rhoma Irama gèt meulagu. Iyah tukang meulagu. Aneuk Zainuddin MZ peujeuet jih dakwah, ayah tukang dakwah. Meunurot ayah. Meunyoe yah polisi, aneuk jeuet keu polisi. Meunyoe yah teuntra, aneuk geuusahakan beujeuet keu teuntra. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh lagèe nyan. Aneuk nyang saleh. Ha, jadi uroe nyoe meunyoe peureulèe aneuk bak saleh teungku, beusaleh aneuk. Tanyoe meunoe teungku. Udeb tanyoe lagèe ureueng keumawe. Na lôn peugah raka ceurita. Ureueng keumawe, na tom neueu ureueng keumawe? Keunoe neueu. Keunoe neueu lôn peugah nyoe ceurita ureueng keumawe. Ya, hai. Nyoe geukawe. Tanyoe keumawe Teungku, meunyoe peureulée keu eungkot kan meunurot modal tanyoe kan? Meunurot modal tanyoe. Meusi sidroe ureuëng geuneuk keumawe eungkot, eungkot krup. Lam lueng peue eungkot, kan eungkot krup kan? Eungkot krup, eungkot bacé, eungkot seungko, eungkot seupat. Nyan lam krup, lam lueng. Meusi neuneuk kawe eungkot krup Teungku, nyang eungkot krup neuneuk kawe, nyang peurtama geukawe hana payah raya that jih. Bék nyak koh triang sibak raya nyak kawe krup. Buloh mantong, nyan, siap. Meunyoe meunan buloh nyoe ubeuet, ci neukalon, siap ubeuet buloh. Kareuna geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, bék jak gantung taloe kapai. Beuneung ubeuet, kareuna beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Peue taboh keu eumpeuen? Glang, daruet, ka nyoe, seurabe, ka beu ubeuet. Kareuna modal ubeuet, siap tati, plak ikab eungkot krup, eungkot krup pih ubeuet. Na tom neueu droeneuh eungkot krup beu silop swallow raya? Hana. Pakon ubeuet ikab, ubeuet pangkai. Pangkai ubeuet, modal ubeuet, geukawe ubeuet, beuneung ubeuet, eumpeuen ubeuet, ubeuet meureumpok. Meusi droeneuh neupeureulée neuneuk kawe bacé. Keuneuk kawe bacé. Nyan payah peurayeuk beuneung, peurayeuk mata, ban peurayeuk mata, peurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawe, peue takeu eumpeuen? Cangguek. Nyan meunyoe cangguek meunurot nyan ubeuet cangguek, ubeuet bacé Teungku. Meunyoe raya peureulée bacé, cangguek purée gantueng. Ka? Jinoe ci neueu teuk. Uroe nyoe peureulée geutanyoe Teungku beuikab eungkot ié laôt. Eungkot ié ka ubé-bé aneuk miet raya trok bubé geutanyoe na eungkot ié. Meusi eungkot ié neukawe neuboh teuk eumpeuen Teungku siap mata eungkot krup, bunoe mata krup neuboh glang atawa seurabe neukawe ié, ék ikab? Han bu. Nyan kiamat donya han ikab ié Teungku, jeuet tes han ikab. Meunyoe eungkot ié taneuk kawe, paak keu eumpeuen. Meunurot nyan, nyang leubeh gura lom di ureuëng keumawe salah alamat. Geukoh triang sibak ubé raya, geuboh taloe cukôp raya, Teungku, taloe raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek geuboh. Geubalot pliek bak mata kawe, geuduek teuk bak binéh laôt, geuputa teuk kawe, geuputa kawe, bak triang sibak. Hi, geubalek keu blom lam uteuen geutiek. Beuikab ié, ék ikab? Han beuikab. Bék ilée na muphom mantong lôn peugah. Hana lom. Ah, cit ka lôn muphom, lôn teupeue cit lôn puwét-wét, na mu keujat trép muphom nyoe. Ah, cit deungoe lom. Tanyoe meunan, uroe nyoe na peureulée aneuk teubeusaleh. Lôn tanyong bak droeneuh, na galak neuh meulintée ureuëng malém? Ah, meunyoe galak meulintée ureuëng malém, supaya jih tapancéng Teungku, nikmat Allah geupeugah lam kitab lagée nyan. Jadi nikmat Allah tapancéng ngon nikmat laén. Jih meunan Teungku meunurot tapancéng. Nya, meunyoe peureulée ureuëng malém nyan beugeuwoe rumoh geutanyoe, tacok aneuk ateueh Teungku nya lagée haba bunoe. Siap taboh bak mata kawe, siap tabalek. Meunyoe nyang le-le pangkai Teungku ngat peureulée, taputa, taputa, hi, tahapit. Keudeh bak abon buni lé. Atawa taeu bak nyang le lubok, bak lubok nyang le eungkot. Ha, u blang blah deh, u Samalanga, ui, keudeh u Samalanga. Nyang keunan jumeuh 6 thon, 8 thon ku. Siap lagée ureuëng keumawe bunoe. Ban taeu siap ka 6 thon takareue sigoe-goe. Kadang ka habéh eumpeuen. Teuwoe aneuk miet tatanyong bak aneuk teulainong. Kiban nyak? Biasa, Yah. Kiban biasa? Ka beuet mahli, Yah. Kon nyan kutanyong. Na ureuëng lakée kah, ka nyak? Alah, Yah, nyang kén-kén. Oh, kalau ikab, aneuk kalau ikab. Siap, boh pulo. Ui, keudeh lom teuka teuk. Blum lom. Na meulapan thon ni nai Samalanga. Geurudum irintak teuka. Nyang pakai irintak neukareue ju. Iwoe aneuk miet, "Ayang, watée aneuk, teungku jih, Ayah." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, Ayah." "Pakon aneuk?" "Peugah galak keu lôn." Ka ikab, ka ikab aneuk, ka ikab. Kareue ju, kareue ju. Ka jeuet woe aneuk, ka jeuet woe. Man geutanyong lé ureuëng, man peue jeuet 8 thon barô ikab, Teungku? Ha. Eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Hana patéh. Eungkot ikan teunga lam laôt nyan cukôp mangat, eungkot nyang eungkot mirah, payah ikab. I laôt eungkot-eungkot mirah, eungkot raya nyan iyup ideh payah kawe, Teungku, teungoh malam. Galom teuntée ikab siat, Teungku, payah ikab. Eungkot bacé mantong payah, Teungku. Maka eungkôt-eungkôt rayeuk nyan payah tatambang, taeu lé trok meudua uroe, takareue lé, ban siap. Tanyoe theun bacé, teungku, meuikab bacé, ban takareue siap, ban taeu ka uleue ikab. Tiek lé lom malam singoh hi, teutek ka meunyoe di laôt ka endong ikab. Macam laôt malam singoh, ban taeu ka amphon-amphon ka keudeh watèe jih, ka ipuplueng lé meuruwa. Ban taeu ka meuruwa, rupanya siap payah jih teungku. Eungkôt takawé eungkôt bacé nyang mangat nyang raya nyan teungku payah jih. Payah pasang cangguek, payah tapeugrob-peugrob lé. Kadang-kadang han meumada ngon tapeugrob nyan payah tagrob droe-droe toh laén lé. Untuk meureumpok eungkôt mangat. Rupanya meunan jih. Maka untuk meureumpok ureueng malém nyan payah jih. Maka tiek lé bak dayah. Meulapan thon bah inan teungku. Meusigoe ikab-kab ka keubah 10 thon inan. Wah, untuk irong khom keudroe teungku. Nya, meunan payah jih. Eungkôt rayeuk-rayeuk neupeurati hai rungkhom barangkaho teungku. Nyang model bagah-bagah rungkhom nyan ka suwiek teungku. Maka suwiek nyan barangkapat na bak tutu lhok tukon taduek siap, hana payah that keu eumpeuen jih teutoh ék meutamon ju keunan. Artinya, peue ta lôn keumeung peugah, nya, bak tamita ureueng nyang gét nyoe payah tateumé teungku. Ha, maka ai tanyoe dak tanyong, alhamdulillah, teungku. Sinyak lôn ka lheueh na linto, baroe pane ureueng, awak, di Perak Timu cit, teungku. Pane ureueng, ureueng toto rumoh cit, teungku. Suwiek ai bangai hai. Nyoe tangga teupeh ureueng Perak Timu. Hana peue, droe ku na Pak Kapolsek inoe sira ku, ngon Kapolsek ku bawa pakat woe sidroe di lagèe haba. Ka tadoa ju, ka ipreh awak nyan. Bukai lé. Meunyoe meunan, meunan udép tanyoe. Artinya, ngat lahé aneuk-aneuk nyang saleh, ayah ibu saleh. Ya. Idroe keu ureueng inong ngat meureumpok lakoe saleh, droe keu beusalehah. Ngat meureumpok lakoe ureueng beuet, beu ureueng beuet. Ya, meunan beuet tajak beuet. Ladôm na ureueng inong meunoe teungku, ci neukalon kan? Bèk lé nan deungoe mantong. Contoh, na ureueng inong meunoe teungku bak Facebook, ka ituléh kan, nama meusti nan Sapiah, nama asli kan. Tapi watèe tuléh nan, nama Sofa. Sofa kan kerusi kan? Nama Sofa. Tuléh nan, kan? Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Mendambakan seorang suami yang saleh, yang menjadi imam dalam hidupku. Peureulèe keu lakoe menjadi imam. Ha, tanyoe meunyoe peureulèe lakoe beujeuet keu imum, tanyoe siap jeuet keu makmum. Nyan cerita. Kira ni asai kareh pula, siku galak ni asai kareh. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, ureueng Madinah geurupa-rupa bak Nabi. Mandum ureueng Meukah nyang trok nyan geukheun bak ureueng-ureueng Meukah, ureueng-ureueng laén, "Hai, neuduek bak lôn, mandum geurupa-rupa bak lôn tinggai. Nyang na rumoh geumeudua boh, geukheun nyan pat rumoh lôn pre saboh, cok keudroe tinggai inan. Nyang na unta 10, cok unta limong boh keudroe, bagi dua. Nyang 100 boh unta geujok ju, bagi-bagi ju." Nyan bak ureueng Madinah geupreh ureueng nyang trok nyan geuboh nan Muhajirin, ureueng nyang hijrah. Ureueng nyang Madinah nyang preh nyan geuboh nan kaum Ansar. Peue makna Ansar? Peunolong, tukang tulông ureueng Meukah. Rupanya watèe ka meunan teungku na nyang na peurumoh geulé inong ureueng Madinah watèe nyan. Sebab kan dalam trok Nabi, dalam na syariat kan. Na nyang peurumoh 10 boh, 15 peurumoh. Geukheun bak ureueng Meukah, "Hai ureueng Meukah, droeneuh ka trok keunoe, droeneuh jamé kamoe. Hana kuteupeue bi lôn nyang na le si awak inong pat rumoh. Cok keudroe meulimong boh, geujok limong boh. Na nyang cok dua boh." Rupanya trok bak meunan. Geukalon lé sahabat-sahabat Nabi nyoe, geulapor keu Nabi, "Ya Rasulullah, meusak gawah ureueng tanyoe nyang trok idéh." Pakon? Aneh that. Pakon aneh? Ka meurupa-rupa, nyang ibi unta ka lalée ngon unta, nyang ibi rumoh ka lalée ngon rumoh, nyang ibi pulan ka lalée. Maka geujaweueb lé Nabi, "Hai, saman sadu." Sini, Mamak, sini. Bèk neupeurayek-peurayek lé, bang. Geusat bunoe kapah. Ha, beubeut bacut dia. Hana peue efek neupeubeut. Su bah raya, hana peue. Ka? Maka geupeugah nibak Nabi, "Ya Rasulullah, macam-macam model ureueng tanyoe, nyang lalée ngon hareuta, nyang ka ijok unta lalée ngon unta, nyang lalée ngon peurumoh." Maka geujaweueb lé Nabi, "Hai, meunyoe jih hijrah, faman hijratuhu ilallah wa rasulih." Meunyoe jih hijrah karena Allah dan Rasul, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Maka hijrah jih keu Allah dan Rasul. Artinya meunoe, meunyoe jih beurangkat iniet dari gampông ijak yak seutôt Allah ngon Rasul, ka keuh Allah ngon Rasul ireumpok. Tapi wa man hijratuhu lid dunya, Meunyoe jih jiseutôt dunia, fayusibuha, maka jih jirumpok dunia. Faman hijratuhu lil mar'ah, meunyoe jih jibeurangkat dari idéh jak seutôt inong, fankihuha, maka jimeukawen. Nya, artinya, ureuëng nyang hijrah nyoe, peue nyang geuniet, nyan keuh nyang geurumpok. Ya, betul, ya. Saban contoh nyang paleng toe lakée meu'ah, Bu. Lagée tanyoe prang baroesa keunan, prang Aceh baroesa. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang muprang nyoe bukan macam model, Bu. Na nyang memang karena Allah. Maka dalam ibadah geutanyoe kan bak ujong lillahi ta'ala mandum. Seumayang dia usalli fardal maghribi, ujong peugah lillahi ta'ala. Meunyoe leuhô lillahi ta'ala. Nawaitu shauma ghadin. Tapuasa, dan dudoe ujong-ujong lillahi ta'ala. Beulillahi ta'ala nyan payah meurumpok. Nyang keujeuet watée muprang baroesa meunurot ni. Peue ni lillahi ta'ala, Islam beuteudong, beuteuglang di bumoe Aceh. Maka Allah lah nyang meurumpok. Karena dia nyang bela agama. Abdullah Syafi'i, ya, Abdullah Syafi'i ka ureuëng daerah nyoe kan? Apa tadi waktu tengah tahun tadi? Kan? Darussalam tu. Pokok jih keunan, lôn deungoe-deungoe keunan. Abdullah Syafi'i sampai uroe nyoe mantong dikenang lé ureuëng. Mantong meudoa lé ureuëng. Abdullah Syafi'i geujak muprang, peue niet gobnyan awai. Teuntang Islam di Aceh, maka dikenang kubu. Dikenang bak kubu jak lé ureuëng. Na ulama-ulama Aceh nyang jak lam geupeurjuang mantong jak ureuëng bak kubu, uroe nyoe kubu geupeugét, imeudoa lé ureuëng karena Allah. Cut Nyak Dhien jameun mantong uroe nyoe ipujoe-pujoe lé ureuëng. Teungku ma, Teungku di Meulaboh. Di Meulaboh ipat, di gampông Mugo Rayeuk. Dari kota Meulaboh keudeh Teungku sekitar 60 kilo. 60 kilo dari Meulaboh meunyoe tajak, ho, kubu Teungku Ma nan teupat Lauteun Teungku. Lauteun kubu Teungku Ma, ilôn ka lôn jak. Uroe tajak meuhi geulinyueng teubacut. Tapi ureuëng keunan meutamong ijak. Ijak ureuëng keunan. Pernah dari Jakarta, dari Jakarta, Kopassus. Keunan ijak malam, jak duek, jak meudoa awak nyan. Meunan. Lôn jak uroe jih, watée lôn tuan jak tu, na sidroe ureuëng hinan jipeuduek bak kubu nyan, Lauteun kubu Teungku Ma. Tapi ka jipeugah balée-balée, hinan tinggai. Sehingga na sidroe ureuëng geuceurita, ureuëng beuet di blang beuladeh awai. Teungku nyang jaga kuburan nyan, khadam lah bahasa jih, Teungku Sabirin nyan tu. Di blang beuladeh bak tu geubeuet. Jadi geuceurita di balong na ureuëng nyang bak kubu nyan, Teungku inan sidroe nyan. Inan geuh nyan sidroe geugeuéh inan. Watée uroe geupeudeh lampu geuh nyan, malam geupeudeh-peudeh lampu inan tinggai. Rupanya malam pajoh khauri nyan geuundang nyang ureuëng duek bak kubu nyan, nyang bak jaga bak kubu Teungku Ma, geupajoh khauri sigoe ngon lôn. Nyan, geukheun lé nyan pat geuh nyan tu. Ha, rupanya awak Jawa nyan, dari Jawa ijak. Trép jih bak kubu Teungku Ma nyan. Ipeugah bak lôn amanah guru-guru kita, ya, ipeugah kan? Meunyoe bahasa tanyoe amanah gurée-gurée untuk tajak cok beureukat. Ha, tajak khadam bak kubu aulia-aulia, ipeugah bak peujuang-peujuang. Dari Jawa Teungku sidroe keunan ijak bak kubu nyan, Lauteun nyan, hinan jak duek jak jaga. Nyan, meunyoe meunan nyang peureulée tanyoe peugah kon keu ureuëng nyan, keu kubu Teungku. Ha, meunyoe ureuëng karena Allah Rasul, sampai uroe nyoe ipujoe lé ureuëng. Tanyoe uroe nyan meunyoe tajak taberjuang karena Allah, maka geupeumulia lé Allah. Na lom ureuëng tanyoe nyang muprang-muprang uroe nyan lakée meu'ah bahasa. Igaknya hana teuingat keu agama. Igaknya teuingat keu nyoe meunyoe keu merdeka kali nyoe, bukeuteumong duek keu menteri ka. Bukeuteumong duek keu pejabat sagai. Bukeuteumong duek keu bupati sagai. Ka keuh nyan sagai meurumpok. Uroe nyoe bukeuteumong duek bupati. Ka keuh na. Ladôm niet lam até bukeuteumong peugöt rumoh saboh. Beuna moto saboh. Maka uroe nyoe sineuk nyang muprang-muprang awai. Ka na rumoh, ka na moto, ka singoh. Nyan niet. Malah nyang luar biasa, watée muprang tanyoe uroe nyan, na lom igaknya hana pike sapeue, pokok jih nyang muprang. Igaknya teuingat keu inong sagai. Beureutoh beudé ateueh ulée, gipoh tam tum tam tum, geuplueng rata gampông, rata gampông geuteumong meukawen. Hana pike sapeue. Na kan? Na. Teududoe tadeungoe, kata nyang nikah padum boh peurumoh. Kata nyang bak gob jih padum boh peurumoh, ho, meurata jih, iplueng keudeh gampông jih, jih na peurumoh, jih na peurumoh rata. Teungoh muprang itanyoe droe teuh nyang ka lheueh tameukawen, peurumoh teutinggai, jih cuma meukawen rata sagoe. Artinya menurut niet. Jadi tanyoe malam nyoe nyang lôn peugah ilée, menurut niet tajak keunoe. Sidroe aneuk miet muda, sidroe aneuk miet muda jak u Arab. Jak u Arab. Tinggai di Arab 2 thon di Arab. Rupanya na sidroe ulama geujak u Amerika. 2 thon di Amerika. Kan aneh, ulama u Amerika, jih u Arab jak. Watée woe keunoe u Indonesia, meusapat jih. Meusapat aneuk muda bunoe ngon ulama. Ikheun lé aneuk muda bunoe bak ulama. Ada bahasa tanyoe abu lah kan? Abu. Nyoe paih. Ukoe hayeue, Bu. Pakon? Di Arab. Taeu Islam di Arab, kok kreueh Islam. Kok yo, tentang sapeue han jeuet tapeubuet. Tapi lôn nyang hana kupike Abu nyang pancuri, koh jaroe macam lôn. Tapi lôn hana kupike bak na lonte di Arab. Kheun muda nyan, ya peugah bak Abu. Na lonte di Arab. Awak Arab nyoe, nyoe taeu muka itôb, uroe itôb Abu muka, pakèk cadar bèk deuh muka. Tapi uroe itôb muka, malam punggong ibuka. Jak ceurita bak Abu. Heh, geukheun Abu. Geutanyong lé Abu, "Ikah padub trép di Arab?" "2 thôn di Arab, Abu." Geuteu'oh lé Abu. Aneh cit. Ilôn di Amerika ka 2 thôn. Tapi nyang aneh, Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, dumpeue bebas di Amerika, nyang aneh di Amerika hana lonte. Hana lonte. Itu oleh aneuk muda nyan, hana mungken Abu meu di Arab na lonte, masa Amerika hana lonte. Hana, kheun Abu, 2 thôn lôn idéh meusidroe hantom meurumpok lonte. Na ka teuka? Hana, Abu. Cuba ilôn kujak keudéh, kon kujak seutôt lonte. Ilôn kujak keudéh, kujak seutôt Islam, pat nyang na meuseujid, pat nyang na ureueng Islam, pat nyang na Islamic Center, pat nyang na meutamong-tamong ureueng Islam. Ilôn nyan ka kujak, hana kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab, kon Ka'bah ka seutôt lonte, nyang keu lonte meurumpok. Nyan, ilôn kan? Artinya tergantung bak niet geutanyoe. Ya, meunyoe niet geutanyoe malam nyoe tajak keunoe tajak deungoe dakwah nyang gét, nanti nyang gét nyan dapat. Tapi meunyoe niet geutanyoe bak tajak nyoe tajak mita salah teungku, ka keuh salah teungku. Nyan cok listrik tu pun. Kan deungoe cok nyoe, itarik listrik keriting oi. Apa ni dia cok dah? Tu pun. Oh, Pak Mak, ya Allah, ya Allah. Kena perlu rubah tu. Ilôn cukup ya, ilôn bak listrik nyang imat bru bicara. Sebab ilôn kan pernah kena listrik, ilôn cukup ya, maka ya kuku kegok ilôn. Kan? Meunyoe meunan kan? Ka, tapuwoe bak thot. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ya, ingat tatupat nyoe peue dasar pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe cukup hina bak Allah. Hina that donya nyoe, hana yum bak Allah. Sangkira donya nyoe na yum bak Allah, geupeugah lam kitab, duek sayeuep jamok mantong. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé, Tuhan. Han geubi ie meusaboh tijoh keu kafé, meusaboh titek han geubi keu kafé. Tapi karena donya hana yum bak Allah, maka geubi kafé-kafé, maka kafé-kafé geupeukaya, Tuhan. Malah kadang-kadang leubeh bagah geubi keu kafé ngon keu geutanyoe. Di kafé teuh meudoa bak patong, meulakée bak patong. Macam iseumah patong ilakée beuék peugöt rumoh. Allah geuteupeue ilakée bak patong, geukheun bak malaikat, "Kajok ju puji." Nak ék peugöt rumoh, leubeh cepat kafé peugöt rumoh. Kafé lakée kapai, kapai-kapai geubi Tuhan. Awak aluet na nyang ka 18 thon hana aneuk, geumeukawen geulakée bak Allah, hana geubi-bi Tuhan. Betul. Talakée kaya, ka kuthan treb ka han geupeukaya Tuhan. Rupanya hék taklik-klik Allah meunoe. Lagée tanyoe sayang keu aneuk keunan. Allah sayang keu nyoe keunan. Malah leubeh Tuhan sayang keu nyoe daripada nyoe sayang keu aneuk. Itanyoe sayang keu aneuk, watée ilakée, bu that treb ka ilakée. Ayah, ilôn neubloe HP, ayah, neubloe HP, ayah, nyang na han Android, ayah, ilôn awak, HP Vivo, ayah, weh sabe ilakée. Takheun, takheun bak jih ka saba ilée, ka saba ilée. Meunyoe jak sikula kan takheun, teumat glah 6 kubi teungoh, ilakée glah 1. Watée ilakée bak glah 1 ka ilakée takheun tamat glah 6. Dari glah 1 keu glah 6 padum thon? 6 thon leubeh. Meunan tamat nyan takheun lom bak jih, na nyang tamong meu'en lom takheun. Kajak SMP lé, tamat SMP jak ayah bloe langgot saboh. Meunyoe ijak beuet bak dayah, baru takheun ka beuet ju ilée, tamat mahli singoh kubloe. Ka nyan takheun? Ya, meunan. Cuman dari jibeuet matan takheun keu mahli, padum thon ikai ngai mu. Untông hana timoh lungkai. Nah, kan? Bak ilakée ipreh bak ayah. Kon han sanggob tabloe cit hana tabri lé, sayang teuh keu jih. Na nyang sayang nyan bék reuloh jih. Meunyoe tabloe ju HP teungku han item jak sikula. Meunyoe tabloe nyoe HP han item jak beuet bèk reuloh jih maka hana tabi ilèe keu jih. Taprèh beusiap baru tabi, ya kan? Ha, Allah meunan cit. Na nyang talakèe, han geubi langsong, geutakot reuloh geutanyoe lé Allah. Maka geupeubiyeu lé Allah, ho, ho lé, ho lé, galom siap, teuka ka siap kubi. Aci lakèe linto, droeneuh lam inong lakèe linto bak Tuhan, nyan ban lahé nyoe mantong umu 3 thôn lakèe, "Ya Allah, beuna linto umu 3 thon geubi Tuhan." Hana geubi ju, nyoe geubi linto, ban trok linto, droeneuh umu 3 thon, geutrok ju linto umu 50, keumah ma neuh. Geupeugah Tuhan, "Saba, saba, saba. Umu 3 thon saba. Padum umu baru geubi Tuhan?" Umu 25 thon, umu 20 thon baru troh linto rumoh. Neulakèe manyak kon. Ya kan? Hana siap rupanya tanyoe, geuprèh siap tanyoe geujok lé Allah, bèk reuloh tanyoe. Itanyoe teungku ilakèe lé aneuk miet ban tabloe sab, ban tabloe teh, trok rumoh takheun bak aneuk miet, "Ya, hai, ka, ya, hai. HP, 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 siap, baik nyan." Oh, kok tenang aneuk miet. Rupanya teungku ka beuet meumanyang keu dia. Ha, e, go. Sa, ha, ha, e, le. Rupanya tatarék-tarék. Wih, balek-balek aneuk miet. Ih, klik aneuk miet. Ah, dia dudoe baru tajok. Ha, kan? Bak iklik, ibalek-balek nyan galak. Hinan rahi seunang ya, hai bak ibalek-balek. Ah, ka sudah, ha, deuh, ha, deuh, deuh, yi kai klik. Allah lagèe nyan geutanyoe. Na nyang watèe taklik geutanyoe, Allah galak tu. Beutaklik-klik lé. Beutaklik beudôh teungoh-teungoh malam, taklik, ya Allah, apa nak nabi lé, tak pakai apa nyan? Ya Allah, Nabi, ya Allah, Teungku. Kawan, kubuta vario nyan, ya Allah. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Ka eu hamba lôn." Igob laén teungoh malam, meugroe-groe teungoh jih teungoh iklik. Galak geutanyoe iklik jih. Meunan rhot ie mata, ie mata meuyum bak Allah, iteubiet reuôh teungoh malam. Allah galak jih. Geuneuk tamah-tamah pahala lé Allah. Ya, meunan. Maka donya nyoe hana yum bak Allah. Ka. Ka jak lom ah. Alamat dia pendakwah ni kan? Mana rencana ni, dia peduli ni, ultra long dah. Dah. Kira demi kaya, nah, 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 ini ku tengah dia. Tengah dia, ni, ni yang model ipin dah, ni jok dah. Ipin di, ni jok di, entah ni beri di ngon dah, hai tengah, kecok lagi dua ni. Ayat ti, dia dah habis. Ha, paling mati, mana tempat pompong lagi dua ni, hana mati. Ka, aji ni kalau. Donya hana yum bak Allah, tapi na asoe donya nyoe nyang meuyum bak Allah. Meunyoe bak tanyoe kulét hana yum, asoe meuyum. Peue nyang meuyum asoe donya cit neukalon. Di antara makhluk-makhluk nyang geupeugah Tuhan nyoe na makhluk nyang paleng mulia geupeugah Tuhan. Soe? Nyan kheueh Nabi Muhammad. Dum na yum Nabi Muhammad. Hai. Hana saboh ibadah nyang geuyue lé Allah keu manusia, Allah geupeubuet hana ngon. Nak muphom tan lôn peugah? Contoh, Allah geuyue tanyoe ibadat, geuyue seumayang, ya. Allah geuyue tanyoe seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala na geujak haji? Hana. Meunyoe meunan ubé na ibadah nyang geuyue keu tanyoe lé Allah, Allah hana geupeubuet. Tapi na sipeue nyang geupeubuet keudroe Tuhan. Sipeue tau. Peue teuma nyang sipeue nyan? Meuseulaweuet keu Nabi. Pat tanda Allah geupeubuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Innallaha wa malaikatahu. Sesungguhnya Allah wa malaikatahu dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah meuseulaweuet. Lheueh geupeugah Nabi Muhammad, meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat mandum meuseulaweuet. Maka baru geupeurintah nyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng meuiman, "sallu alaihi," ka meuseulaweuet lé gata keupada Muhammad. Baru geupeurintah nyoe, Allah ngon meuseulaweuet. Ya. Maka nyoe kheueh keuleubehan Nabi Muhammad. Allah geuakui Nabi nyoe, geupujoe. Dalam Al-Quran, Allah geukheun lom, "Ya Muhammad, innaka la'ala khuluqin azim." Hai Muhammad, gata memang akhlak gata luar biasa. Allah geuakui Nabi Muhammad. Walaupun nyan Allah peugah cit kan? Ya, benar. Tapi itu kelebihan Nabi Muhammad. Di saat Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka geupeumulialah barang nyang meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Adik, adik. Lahé Nabi. Agak saya baca adik, ujung kamera. Geupeumulia, Isra Mi'raj Nabi geupeumulia, wafeuet Nabi geupeumulia, lahé Nabi, macam geupeumulia meunyangkot ngon Nabi. Rupanya meunyoe ka mulia saboh-saboh benda, teungku, barang nyang seutôt benda nyan mulia cit. Contoh, nan deungoe mi? Hai, Quran. Quran mulia apa hai? Ya Allah, teungku bubé, bijak bubé. Kacok, kacok listrik. Nyan kaimat listrik. Nah, nyoe. Itu apa ya, gitu. Takut, nah, takut yang telanjang dia kan. Nah, apa dah nonton lah. Takut ya. Oh, mana, bang? Dah pulang di listrik aja. Kenapa? Oh. Ya, dia tu saya lu guna listrik. Tapi nak guna ni hari jak ni kan ni. Ka? Aceh ni. Meunyoe ka geupeumulia lé Allah, peue nyang meusangkot ngon jih geupeumulia. Contoh. Ka, Quran. Quran kan? Nan turi lé Quran. Ah, Quran nyan meunoe lôn maksud nan turi Quran nyan. Nyang Quran nyang geukheun Quran nyang geukheun kalam Allah. Watèe teucok Quran na, tabuka basa mat, Quran dan iman nyang Quran. Nyoe peurintah nyoe kon Quran. Nyang Quran nyang meutuléh dalam, meugi alif lam mim. Nyan geupeumulia. Alah, Quran. Tacok lé. Peurintah nyoe. Karena meusangkot jih meutuléh nan peumulia jih. Contoh dong mengampu. Bismillah mulia buhan. Oh, neucok bismillah deungku neutuléh bak undangan. Bak undangan neutuléh. Nyoe undangan nyang meutuléh bismillah nyoe jeuet cok labu ék meunoe. Pakon? Karena na bismillah. Ah, ni kan? Kan mulia undangan. Meusti jok undangan saboh teungku dari bupati. Bang jok undangan dari bupati saboh teungku, hana bismillah gambar ni. Ya, Ali, ya. Oh, dia tak baca hari Minggu, poh 9 bulan-bulan. Ni tacok undangan tu kata tumpah betul nah. Hidup lu ni aneuk tu guna ju hom ni. Apa yang urusan? Aduh, kurang ye. Undangan teh dudoe, tapi lagi pandu ungu kena. Aneuk bak baliho, peugah gambar, gaya gambar kan. Tengok kayu yang ini, kata dulu ada gambar orang ni lah, kan? Ya, benar. Tapi bismillah, bismillah meutuléh bak undangan, undangan mulia. Meunyoe meunan Quran nunggu meumulia keureutah jih. Keureutah nyang na Quran nyan. Karena na Quran nyan, kan ka mulia keureutah. Alnyan ban mulia, nyan meumulia Quran. Taeu teuk meunoe contoh. Kulét leumo, deungoe tasie leumo, saboh tacok kulét. Nyan kulét leumo nyan na mulia? Hana, kulét leumo pane mulia. Lheueh tacayeng ngon tatiek bak peugeu nyan. Meunyoe hana ipeurae lé asèe, ka ipajoh lé seureuga kan? Nah. Ah, tacok di kulét leumo nyan. Lheueh tasie kulét leumo, tacok kulét leumo, tarah beugleh. Lheueh takrok mandum, tarah beugleh, tadèe beutho. Tapeugöt keulapék Quran. Peugöt keulapék Quran. Watèe ka jeuet keulapék Quran, mulia kulét leumo, ha. Ban tabeuet teungoh malam, taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Tacok Quran, tacok. Ban tacom Quran, ka meucom kulét leumo. Ha, pakon roh tacom kulét leumo ka imeungon ngon kuru. Ha, ni teuka sambung. Cok kulét leumo, adèe butho, peugöt keu tambo, peuduek meuseujid. Peuduek meulasah. Poh 3 malam, ibeudôh. Acik, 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 acik. Kayèe, hana kayèe, sini. Keu peunyemboh, cuma icok ipoh. Islam. Kan kira jih, nyang lé leumo, nyang bak ureueng poh, pun poh, poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, kawoe di rumah. Buleuen puasa. Macam nyang kulét leumo mat kawoe, poh, poh. Beutôi lé ureueng poh, kamoe ngon lam rumah. Di meungon ngon Quran, poh kulét kalam di bidoh, ureueng poh kulét kalam di cium, kulét dia meunyoe ngon Quran. Artinya buta. Tanyoe udeb nyoe teungku meunyangkot tameungon. Ngon tho tameungon. Maka meunjak na piléh-piléh nyoe. Ban mandum udeb tameungon. Maka geukheun lé ureueng awai na nyang bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang han jeuet taba u rumoh seukeudar meurumpok bak jalan. Itanyoe ngon cukup ganteng, cukup lagak aji, cuma di ureueng hana buet. Maka leubeh ganteng di ureueng nyang taba u rumoh, meuramah peurumoh tu. Taba u rumoh, i peurumoh ni, pulang peurumoh tu lagak aji dia kan. Ban taba ngon cukup ganteng, dia ganteng. Leubeh aji dah. Malam tu mah, saya kecuali ngon cukup ganteng, peurumoh dia, gaya patron Thailand, ya. Nyan baru. Nyang keujeuet na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi bèk ba u rumoh, tapi na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Ya, tapi nyang ngon taba u rumoh nyan rata dulu, rata dulu dah na awak tanya kopi pun rumoh jauh rumoh tu. Maka ngon tho tameungon. Nyan, kadang, maka ban tamita ngon, ngon nyan hana beutôi, nyan seukeudar peugah haba biasa ngon jih bèk ngon that. Contoh nyoe uroe nyoe bahasa jih, sabu-sabu na, jih ngon jih, ngon jih. Ha, geutanyoe tameungon ngon akhé sabu-sabu, awak pih sabu-sabu nyan geutanyoe hana meucéh niat, hana meucéh muka ari nunggu. Meungon mantong lagi, tapi meungon ngon jih. Tidak begitu, meucibak beudé. Lé jih nunggu, meucibak sabu ngon jih, ngon jih. Meucibak, meucibak, tu dah hana mampu rumah dia. Ka, Bapak. Saya, boleh, Pak, Pak, apa, Pak, Pak? Adik, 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 adik. Pak, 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 pada gua ni. Tapi kita meungon ngon tho dan meungon. Hai, oke, maaf, betul. Na ureueng di anu ié nyoe nunggu hantom pernah icong jaroe gobnyan lé gob sigoe. Nah, kan? Hantom icong. Nah. Hana piano di rumoh, nyan ka dapat ha, icong, icong, icong. Nah, kan? Gob laén hantom pernah icong jaroe. Aduh, adik, apa tu? Nah, hawa ni wabi icong jaroe droe. Hawa tu. Nah, nah. Beumalem. Adik tu. Meunyoe beuicong jaroe lé gob, hana meucéh malée. Ha? Peusi ngon tho deungon, ngon Abu Buta Krueng, ngon tutôp. Jadi jak tutôp. Jak tutôp, sampai tutôp. Jaroe tutôp sama, susah, tapulôh kena kecil ngon kawan jaroe. Saja, aduh. Dan pura-pura kemat je, kan. Tutôp jak belakang, tutôp jak belakang. Itu gua punya jaroe, susah. Kai tung-tung tu, ni jaroe ni, kalau kecil kan, tajuk di jaroe ni, apa kau? Oh, itu kan jaroe tutôp semua, itu kan jaroe dari jiran ayu. Icong baju waktu ma, tak berapa. Kita nyoe tinggal di lati bubut laju teuka, kan? Ah, itu menggu cong jaroe dia, tapi menyong nyan tak mengon. Ya, dia kata, Mama tamangan singa agen teubu-teubu teupeu, cuma pasang dari bak jaroe nyoe, ini pasang gede, pasang bak jaroe nyoe. Menurut ngon. Betul. Jadi nyang tanyoe peugah meunoe contoh. Ayo, Kak Umi. Ulu, ulu, ban ka mulia sidroe ureueng geupumulia. Ayo, adik, bek cak jawab pasal leumpang. Ureueng watèe ka malém teungku sidroe ureueng ka malém, lagèe tu di blang beuladi, ya. Ban ka mulia tu teungku nyan dupi-dupi tu mulia. Abu Kuta Krueng ku mulia, kan Pilih kemeng adik, cok adik gak pasal leumpang. Mesti geuduek Abu Kuta Krueng, geuduek tu, siap geuduek dupi, geuduek dikeue, neujeuet jak dikeue, ateueh dupi tu meunan. Neujeuet. Mana jeuet tu? Walaupun teuka dikeue nyan tu hana beungèh, tapi na ureueng laén nyang geuputung bak umat muka. Ya kan? Ban na dupi tu, itu inan sahabat kena jak dia kan hebat dan dapat karena na dupi tu. Maka ka mulia dupi nyan. Maka iduek bak ulèe tu, iduek bak ulèe Abu Muda. Tabloe dupi lagèe nyan tu, padum dupi nyan, 50.000 dupi tathok di nyoe. Itanyoe lheueh tathok dupi lam keudè kupi dudoe ka nonton bola, bola malam. Ijak mawan deungon kon ilikeu, meuliga rumoh bak ulèe ngon dupi khop kuah ai landa. Iman cuma dupi saja bagi ka mayang, ha, bunyi u luwa di lawa. Nah, ni. Aku mayang-mayang dupi-dupi ka u luwa di lawa. Ha, meunyoe meunan geupeugah lé Allah, watèe ka mulia ureueng, mulia meusangkot nyan. Tidak. Nyoe tidak. Bang Ijak, Abu Kuta Krueng rumoh dia, "Assalamualaikum, lôn piôh, Abu, bang geutamong, Abu, salam." Nyan teungoh seupôt silop, teungoh seupôt silop, kana ureueng teupeu siat di silop, silop Abu, Abu, silop, silop dalam rumoh teumong, kan? Ha, ni silop Abu, silop tanyoe. Nyang meutuji tajak ni keu walu na peue takira teupeu gata, that jai ka gata. Tatuléh lom bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri nyang-nyang kot. Hana itu silop, itu lumboi dia apa bunoe, dia tajak lumboi jemplung, benda awak lumboi kureueng. Lumboi dia mengecua dia kau. Kena ngerti? Nyoe lôn peugah nyoe ilèe, nyoe menyangkut ngon Nabi Muhammad. Ka, tapuwoe keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe mulia teungku, trok bak malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, malam lahé Nabi teungku seungue seungab. Binatang meusaboh binatang hana meusu teungku, seungab teunang. Angén hana leupie that, su'um that jih hana. Nyoe saban lagèe keujadian Lailatul Qadar. Akhirnya malam-malam nyang paleng mulia lam dunia nyoe. Ya kan? Malam nyang paleng mulia, uroe-uroe nyang paleng mulia lam dunia nyoe, nyang peurtama uroe lahé Nabi, nyang paleng mulia. Lahé Nabi ngon Isra Mi'raj ho leubeh mulia nyoe. Leubeh mulia lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj. Ciri uroe-uroe mulia. Nyang peurtama lahé Nabi, keudua Isra Mi'raj. Nyang keulhèe uroe nyang paleng mulia yaitu buleuen Ramadhan. Alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura, 10 Muharram, ya kan? Nyan uroe-uroe mulia, nyan malam wafeuet Nabi dan sebagainya. Nyoe bèk gadoh lé nan. Meunyoe meunan Nabi nyoe malam lahé Nabi seungab seungue dunia nyoe. Malaikat nyang na i langét ban tujoh lapéh langét. Tanazzalul malaikatu waruh. Bukan panyang that, sebab dia malaikat. Tapi dia lapéh langét ka leubeurah. Tanazzalul malaikah, sebab dia malaikat. Meunyoe sidroe malaikat, tanazzalul malaikat. Sidroe tu. Bukan nali. Ubena malaikat treun mandum. Geutreun malaikat nyan mandum keunoe donya nyoe. Watèe geutreun geubuka sayeuep malaikat. Watèe geubuka sayeuep malaikat, donya nyoe teutôp ngon sayeuep malaikat. Maka watèe nyan teungku, adak bahasa nyoe lagèe cerita Lailatul Qadar keunan. Tanda-tanda Lailatul Qadar geupeugah lam kitab, keu tanda beuglam na Lailatul Qadar, teuntèe beungoh, kan? Mata uroe teulat iteubiet. Nyang geupeugah lam kitab. Nyan tanda na Lailatul Qadar di buleuen Ramadhan. Mata uroe teulat iteubiet. Ka reudôk, ka reudôk. Meuhi lagèe meuhi seupôt bacut. Pakon? Karena malam nyan treun malaikat. Jadi malaikat watèe beungoh geu-ék u langét, nyoe geubuka sayeuep, mata uroe agak teutôp bacut. Nyan, nyan. Jadi, watèe lahé Nabi lagèe malaikat geutreun geubuka sayeuep mandum, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na i langét meusaboh jih treun. Iblih ka leupah u langét, Iblih treun hana lé. Itanyong lé Iblih bak Iblih laén, "Hai peue lé donya keujadian?" Seuôt lé Iblih laén, "Ho, mulai puta nyoe, han jeuet tatreun nyoe. Sweeping brat hai." Ha. Rupanya maka watèe lahé Nabi meusaboh Iblih hana trok. Ubena nabi-nabi nyang lahé mandum hana ijak Iblih. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi, Nabi hana geuklik. Nabi hana geumo, bahasa Pidie mo, hana klik Nabi. Geutanyoe mandum klik teungku watèe lahé. Pakon lahé tanyoe klik, rupanya watèe lahé tanyoe ijak Iblih bak pusat ijak. Iputa bak pusat, jadi klik. Geutanyoe mandum klik, kon aneuk mantong klik, awai klik ma ilong. Di ma, aduh, aduh, aduh. Meunyoe nyang na ileumèe bacut, Allah. Nyang hana ileumèe bacut, aduh, maaf. Aduh, maaf. Ka teuingat keu ma. Allah. Ya, nyang na teuingat keu Allah. Nah, rupanya teuh sakét teuingat keu Allah. Nyang keujeuet tanyoe ureueng Aceh, han geupeuteuntang sabe tu. Watèe ka teungoh teunang-teunang syam, lé buka banjir tu. Teungoh mangat-mangat ka teunang hi lé gempa tu, teuingat keu Allah. Lagèe tanyoe ék moto, ban ék moto Pajero Sport, tabloe teungku saboh. Hukôm lagak 400 juta leubeh tabloe moto Pajero nyan. Ban taék dalam bèe wangi teungku, ék tanyoe jak Banda Aceh, ban ék supir dalam sat, ipeudeb AC, teupie meusam-sam, meuipeudeb musik di dalam. Peudeb musik, tung, tung, tung. Na ureueng meuratéb, eh? Hana. Na ureueng meuratéb, la ilaha illallah. Na. Hana. Ya kan? Malu lé mata api. Boh musabah bak kaca pion ijak lé ukeue supir, ukeue supir keudeh jak keunoe. Ya, pajan baru meuratéb, teuret langsung. Geureumbung sigoe kon tabang, la ilaha illallah. Geumeugu ureueng tuha likot bèk tajam that. Aneuk, meunoe beutôi mongkoi tu mana buka tajam. Tanyoe meunan geupeugah Tuhan. Cék ka tinang-tinang, Aceh ka laleng, nyoe ka meukeupal ureueng bak maksiat, geugoyang Tuhan sigoe. Astagfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mandum la ilaha illallah ka gempa. Meunyoe brat gempa cit kan, meunyoe watèe tsunami Banda Aceh teungku, mandum meuratéb teungku. Awak, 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 cukup jadi, ya. Kira itu meuratéb di sini, lai, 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 buat lai, ma, lai. Ya, rupanya nyoe keuh hikmah-hikmah nyang geupeugah nyang geupeugah Tuhan nyak ingat keu Allah, ingat keu Allah. Ya, meunan. Nyoe, meuseujid Alue Ié teuh tuboh na peunoh. Peunoh. Na. Peunoh. Pajan peunoh meuseujid Alue Ié, engkeu teuh ié lam gampông. Beuitreun banjir, sigoe hana keutuho trok nyang meuseujid bloe. Bak geuh lam meuseujid hana ié, keunan meutamon meudungkai dalam tuho nyang bak sagoe mimbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Bak tadi muka la ilaha illallah nyoe baru phon di dalam meuseujid. Ni mutu beudé nyang na tuam tu muprang nyang plueng di kampung ni, laén hana hal laén, mesti tom, tom. Ya kan? Kita ilmu dunia dulu ya, pula ka, ilmu ni ramai mentang aja, masya Allah, jimu menu. Ya kan? Tapi kita tuboh tu pemain lama tu, pemain baru macam lama. Berdoa kan. Lima ni dalam negeri na, tujoh. Tujoh yang berat itu betul di na yang oh, mana? Apa tak ada na, lagi buka rumah, kau pun tujoh juga. Alasan macam ni, katanya banyak tuha-tuha, lalu jak-jak kau mesti sakit, kau mesti, ai, nonton tujoh, ada boleh pui, nyoe jak subah, leupie, nyoe watèe beungoh jak cok minyeuk, dalam subah baru berangkat. Jak ba boh ni malam, jak ba gulai, putreun gulai malam, mau buat jalan, meuhapit-hapit gulai ngai, ikut ni lewat, meuhapit, hana duduek, sok jalan, lapeh dah. Kita subah. Nyang muda-muda dia banyak main futsal, poh buet beungoh itu. Nonton bola bak TV, poh 4.30 iboh, suboh meusigoe di zaman. Selamat, ke, orang muda tahu lah. Iya, iya. Kai lah. Hai, ureueng hana seumayang, ka keu puyoe tu, kan? Ipoh ni, kan? Kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that cerita tanyoe. Nyan, teukalon. Nabi Muhammad malam lahé Nabi sungue malaikat geutreun. Maka lahé Nabi hana klik-klik, itanyoe kon ada ban peugah bunoe, bukon aneuk klik awai ma klik. Aduh, ma, aduh, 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 aduh. Nyan na ureueng tanyoe sampai teungoh-teungoh loh. Taseuôt han lé, kulét, lagi, lagi sakét. Sakét, kulét, kecil sakét. Bu, lu lahé kena nyang lom, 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 lom. Mana payah ureueng, na ureueng kheun meunan pakon that. Ya lu, ya na. Padum boh ka ingat droeneuh, ilong dukung peuet awak nyoe, inong ban peuet hawa, awak gang saboh peuet hawa lom. Ilong agam mandum teungku hawa kubeuinong saboh teuk padahai ka limong dah. Ka hawa lom. Nyang padahai nyang kana nyan na nyang operasi lom lam kawan. Dua boh operasi, meutai-tai operasi. Ukuran kon rab pintoe dijak rab jeunela itu. Ya kan? Tapi dia duduk kalau, nah, dia kata, rupanya kalau di lubang, nyang kurang na mak tuan sampai, ni mak tuan kudu atau mak droe tu. Kudu, kudu, bak ulèe aneuk. Ka meureunteh aneuk geukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aneuk meudoa. Dan dia kata, "Bah, aneuk, lakoe tu hek telepon aneuk cok-cok kan dua uroe aneuk woe lé ka mita laén." Tanyoe meunyoe nyan geupeugah teungku, sampai geupeugah teungku ni kan. Pai na geude, Pak. Oh, mak mai geupeugah nyan, oh, nyan keuh, nyan keuh, dah kawan, dah telepon lagi, dah telepon HP aneuk pun. Ada apa? Ada apa ni, Bang? Mak tuan ka geuklik nyang kurang na mak bidan lam kawan, i mak bidan pih geutamah klik. I mak bidan meuguru ka klik-klik geutamah dia. Ka klik mandum, na ilôn je bekerja, gitu dia. Nah, dia betul lah itu. Ijak burung, burung, burung klik. Si burung pilu klik gitu betul. Heboh ramai klik burung. Burung klik itu sabar lagi ureueng nyang keunong poh. Ureueng nyang keunong poh, kan? Geudoe lakoe, puang, geudumpang, puang, meureumbah nyan ureueng nyang geuklik irama phon, irama Bayati Suri. Cuma bunoe ureueng nyang bagaih tuwoe. Bagaih tuwoe lagèe abah bunoe nyoe lagèe sakét, beusakét that, tapi bagaih tuwoe ureueng nyang. Nyan geukeunong poh nunggu, nyan na meuhèe uroe hana peue haba nyan. Nyan lhèe uroe tawoe malam keuhai ka kheun hai ho teuh nyan pat. Tapeugah icè, icè, icè. Pah bak dia pah bui. Lhèe uroe mantong teuingat, peuet uroe mantong teuingat, 3 minggu mantong teuingat. Leubeh lagi satu. Ka 10 uroe geukheun lé lakoe, "Jak, jak u Matang, jak pajoh nitho, jak, jak." Nampak mata ka biru nyoe keunong poh nyoe. Boh budak beuteubai bacut. Tubai gulé ho kuta blang jak pajoh nitho gatok. Meurumpok ngon di tengah-tengah, "Pakan ni mata." Mupok tamèh. Tamèh mupok, kiban cara, ya? Padahai cit tamèh bak meurumpok, kai lhèe ho ka trok, ya, pura-pura dawa. Ka, i burung, i burung. Ka bah, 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 bah. Oh, beda ya, dia ka tengah malam, ka tupai lemah. Nyan, ulama ka yue ka tengok, nah, tujuh betul. Teuka dula malam, nyan baru irama burung klik bak jrah. Nyan teungoh, nyan teungoh. Ih, burung ni tanya lagi. Iklik burung. Itanyong lé burung laén, "Keupeue ka klik?" Ijaweueb lé burung nyan, "Kiban ka klik?" Agé cit ka lahé lom. Ka. Seulahé Nabi hana klik, sidroe hana klik. Siti Aminah, teuh neupeulahé Nabi tanyoe nunggu agé hana sakét ju, hana geuteupeue kiban sakét. Nyan ban leubeh Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé kon hana peususah ureueng chik. Geutanyoe na nyang sigoe, na nyang lhèe uroe hana lahé. Sakét na, sakét, sakét na, tapi han tem lahé. Sampai puplueng rumoh sakét, uroe nyoe ka puplueng rumoh sakét, han tem lahé, pui dua kali tak perlu sagai kan. Punya jameun pun hanya 2 malam je na. Imak bidan ka geujaga, ka geujaga, nyan ka 2 malam. Lahé han tem. Rupanya Aminah hana sakét. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat ka troh keunan. Rupanya geupeugah lam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam." Soe trok? Apa? Asiah dan Nggak ada lagi? Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Kubu. Pak dengar peurumoh Imam Syafi'i. Karena nanya dengan awaknya, anak apa kan boleh, anak apa, banyak jawab lain. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Ada awak ni. Ya, aneh yang peugah lagèe nyan. Coba droeneuh phôn geudeungoe. Hadiah peurumoh Fir'aun. Ya. Watèe lahé Nabi tanyoe teucrueb lahé, teucrueb geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Lagèe ureueng seumayang watèe lahé Nabi tanyoe teucrueb. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt, jimupeudong. Lagèe posisi ureueng sujud, artinya Nabi tanyoe menyembah Allah. Pakon lagèe ureueng seumayang, tanda Nabi tanyoe neuba sembahyang. Ulèe meutangah. Apa boleh hadir? Apa boleh hadir? Itu, apa boleh hadir? Meutangah bacut, artinya Nabi mengesahkan Allah. Watèe meutangah ulèe geuhah babah. Iteubiet su lam babah. Adik, hai adik, bangun, bangun. Ummati, ummati, ummati. Jadi balahi ingat ni. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Watèe keuneuk abéh umu Nabi nyoe umat lôn. Watèe bangkét lam kubu Nabi umat lôn. Bak titi siratal mustaqim, sallim ya Allah ummati. Neupeuseulamat ya Allah umat lôn. Jadi Nabi nyoe penting sabe-sabe geusebut. Nyang ban sayang Nabi nyoe. Maka dukungan sayang Nabi nyoe wajar that nyoe tasayang keunan. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.